Hello, tuzan ah Rungtlang au thawng in ka hin kan i don ṭhan hna. Tuzan January ni 15 ka hmun ah hmunkhat tein tonnak caan ṭha Pathian nih a kan serpiak ṭhan i kan Pathian cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun tuzan a kan zohtu vialte, tuzan a kan thaizing in a kan zoh lai dingmi vialte nan cung zongah hi tuzan in hika Rungtlang au thawng hin kan i don ṭhan hna i nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha hmasa bik ah vun chim ta kan duh. Hi Rungtlang au thawng cu ningani zarhpini zan fatin ka hin tu kan miphun dohthlennak a dongh hlan lo paohpaoh au aa timmi le Hakha CDF supporting Hakha CDF a dirpitu bu kan si ti kha ka han vun nolh ṭhan kan duhmi si. Cun Rungtlang au thawng hi a liamcia ka hin kan dohthlennak kan i thawk kaan nihin ni tiang a kan dirkamh pengtu le he tiah share in siseh lai in a kan pek piak pengtu ka hin kan kan zoh pengtu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun tuzan zongah ka hin share le like hi hun kan bawm ṭhan rih u. Nan share le nan like mi nih hin rian tampi a ṭuan. Kan aw an theih, kan sining an kan i thei hna, khat le khat kan hmuh ning, kan theih ning kan i share hna i cuticun kan miphun dohthlennak ding ca hin hmual tampi a ngei i vawleipi zong nih hi na share mi te le na tuah mi te hi kan vawleipi zong nih an theih ve ti zong kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u. Cun ngaihchia chawva in a kan bawmchan pengtu Rungtlang Au Thawng siseh, Hakha CDF siseh, a kan bawmchan pengtu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nanmah nan tinak thawngin nan kan bawmhnak chanhnak thawngin nihin ni tiang kan Hakha khualipi siseh, CDF kan mino hna siseh, kan miphun dohthlennak hi he ti ral a tumi vialte hna an tha ṭhawng i nihin ni tiang kan dohthlennak hmai ah kal i teinak tampi kan hmu ko ti zong kha hi bawmchannak a kan pe tawntu nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun tukum cu kum hram thawk a si bantukin ka hin kan he tiah pengtlang kip zong an siah dohthlennak bu kip zong an siah he tiah budget an tuah cuahmah cio i cuka hmun zongah he tiah si khawh chungin nanmah le nan ṭan khawhnak le nanmah le nan ti khawhnak hmun cio ah tutan zongah pek khawh tukum chung zongah ti ti khawh rak zuam cio u pekchanh khawh rak zuam cio ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Ruang cu kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi a biapi taktak mi kum ral kan tuknak ah a dih donghnak zong siseh ti kha kan mino hna si zongah Laimi vialte si zongah ramdang i he pechantu vialte zong nih kan saduhthah bikmi si. Cucu vialte a tlamtlin khawhnak hnga ding ca cun nangmah le keimah i kan tuahmi kan pekchanhmi cungah hngat ti zong kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u law teinak kan hmuh le hmuh lo cu zeitluk in dah kan cawl, zeitluk in dah thazaang kan pek timi cungah aa hngat i cucu vialte zong cu zeitik hmanh ah tukum tong hnong ni le kum 20 le kum thum chungah hin kan lungthul lo tein kan pehzulh khawh nakhnga ding zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duh i cun kum thong hnih le kum 20 le kum thum kan phanh khawh hi Pathian thawng na si. Nunnak damnak Pathian nih a kan pek hi kan kan Pathian nih a kan dawt caah a si. A sullam taktak cu nihin nin kan nunnak hi Pathian nih sullam ngei ṭhan dingah a kan duhpiakmi kha si. Cucaah cun zei zawn ah dah kei sullam ka ngeih ve lai, zei zawn ah dah kei ka ti ve lai ti zong kha kum thong nih a kan phorh ṭhan bantukin kan si khawh chung chung cio in kum thong hnih le kum 20 le kum thum ah kan tuah khawhmi cio chungin tuah khawh ding kha rak i tim cio si ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Hi tuzan i kan sawmmi hi Salai Jacob Thang a si. Salai Jacob Thang hi a theimi nan um lai. Laimi ah kan bochan ngaimi, Laimi kan society zongah, cun Hakha si zongah, Thlantlang si zongah, hika hmun in sianginn a dihnak in he tiah rian a ṭuan i kan miphun zong nih kan bochan ngaimi kan u kan pa pakhat a si ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Cun amah zong ka hin kum thong hnih le kum 20 le kum kum 20 in tanglei hrawng ah khan biatak tein a rak cawlmi le uknak a chuh hlan zongah kan miphun ah a ka kip in rian a rak ṭuanmi cathiam pakhat zong a si. Cucu a tonbia a theimi tampi nan um lai i tuzan caan zongah hitin biaruahnak kan hun sawm i si. Tu lio i a ṭuanmi cu kan ICNCC ah kan staff staff a si. Cun vei ah khi zei kan ti lai, NUG zong ah hin zeimawzat rian a rak ṭuanmi si. Tuzan ah hin tampi a kong zong khi zei kan ti lai, a ṭuanmi tete, cun tu lio i a cawlcanghnak tete zong tampi a kan chimh khawh lai i tuzan caan ah hika hmun ah lungsau tein hun kan zoh cio u law cu lawng si loin ka hin comment si zongah nan biahal awk tete aa tlakmi a chimmi zawn chungin biahal nan duh zongah amah a thei hngalmi nan si zongah ka hin biahal awk biahal awk nan duh a si ahcun a tanglei comment te hin rak ṭial u law ka hin bia zong kan rak in hal piak hna lai. Chim awk leh awk a ṭhami paohpaoh kha amah nih herh ti ning in aan leh hna lai ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. Cuti si ahcun ka hmun ah vei ah kan hram ah ka hin vei nih iang iang nih hla vun kan sak piak lai i hramthoknak ah cu dih cun ka hin amah sinah vei te theihternak le cu dih cun minute 15 amah nih a rem a ti bikmi te kha vun kan chimh te lai i cu dih cun kan biahalnak dang tete le ka hin kan ṭhim dang sin zong ah khan kan vun kal te lai ti te kha vun chim ta ka duh. Tu cu iang iang sinah caan kan vun pek ta lai. Hello. Tuzan caan tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai i Rungtlang au thawng a ṭhu ṭhan kho ding in caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian hmaisa min thiang ka thangṭhat i tuzan caan a kan telpitu kan upa Salai Jacob Thang na cung zong ah kan i lawm tuk ee ti kha chim ka vun duh ta. Voikhatnak kan sak dingmi cu teitu kan si lai timi si lai. Kan lennak Yang na music na music a ṭha lo. Thang lo ma? Na music thang lo na aw cu thang ko. Okay, tar mu. Ka vun remh ta len hnu deuh na kau kho mau thawng. Sorry tuk si. Si selo ma ti sia cun eh si selo ma ti sia cun ka hin vei ah amah sin lei tu khan Salai Chau Kap sin ah kan vun kal lai i theihternak le ka hin biatawi te amah nih minute 10 ma 15 maw caan a vun laknak caan si lai. A hmasa bik ah Rungtlang Out Thawng Hakha Hakha CDF Sporting Team nan zapi te ṭuanvo ngeitu nan cungah lunglawmhnak kha van chim ka duhmi si. Atu bantukin tlangaunak ah nan van ka sawm ve tikah kai lawm tuk ti kha chim ka duh. Zeiruang kan ti si ahcun atu lio kan dohthlennak hi kan miphun ning in dohthlennak a si i mah bantuk a hleikhun in ha CDF Hakha Sporting Team hrimhrim nih hi ti bantukin papat la paput lang choih in tlangau ve ding i nan van ka sawmmi he kai lawm taktak ti kha van chim ka duh. Le atu i kan van chim cang bantukin kei hi atu lio ah hin dohthlennak ah hin ka umnak le rian ka ṭuanmi kha atu Chin MP 2020 election i teinak hmumi hna MP pawl kha technical advisor tuahpiak hna i cucun Chin politic ceihkhannak ah bu pakhat sermi a liam bik kan ti lai cu ICNCC Internal Chin National Consultative Council ah khan Chief of Staff ka ṭuan. Cucun dohthlennak NUG cozah rak serka ah khan mah khan hriamtlai bu kha PDF tiah rak dirh si i Laitlang ah CDF ti rak dirh thokka hrawnghrang lio ah khan chain of command umnak hnga ding rianṭuan ning tlamtling tein pehtlaihnak um khawhnak hnga ding caah tiin Tainsit thana choh panga rak ser si i le kan nih lei hi Western Region Command Implementing Committee kan ti lai cu mah ahcun secretary ṭuanvo kan pale nih an ka pek i cuka ahcun ano paing taisik tan ah cho ah khan dui mu ka ṭuan. Mah ah khan atu i CDF lei kan ti lai cu cucun Kale Sakain lei zong PDF an rianṭuan ning tlam van tlin pah dih hnu khan cun CJDC hna van chuah dih hnu a tlamtlin dih tu cun makha committee kha ngol a si i cuticun mah cuticun a si. Cu bantuk cun atu ah People Embrace team Pitu Yingkhun kha NUG ṭhithruainak rianṭuan a si i ralkap CDM a tuahmi kan ti lai maw silo a liwinmi kan ti lai cu Pitu Yingkhun ah a lutmi hna minung pawl rianṭuannak bawmhchanhnak ah khan atu hi no pain tai khan ah cho in focal person ka ṭuan lio si. Mah cucu atu lio i dohthlennak ah keimah i kai tel khawhnak ka si khawh chung i kai zuamnak te kha a si ti kha van chim ka duh. Le a hmasa bik ah Hakha peng i CDF rian a ṭuantu siseh dohthlennak ah CNF si hna seh dohthlennak ah Hakha peng ah nunnak a pemi hna hi minung 30 reng lo an si tiin tihi kan hlathlai tikah ka ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hliam a tuarmi hi minung 25 reng lo an si tiin ka ruah. Kan theih khawh lomi tampi um. Ritasia cang karlak ah i pehtlaih khawh lonak thil tampi a um caah khan kai palh sual kho. Sinain mah nak tlawm lo cu an si ti kha ka ruat i ti hi kan ram dohthlennak ah nunnak pemi hna, a pum ai pemi hna, hliam a tuarmi hna nan cungah upatnak kan pek hna ti kha hi tlangaunak hin upatnak peknak kha hmasa bik ah van chim ka duh. Cucun hika zawn i khi kan dohthlennak ah hmaisuang bak in nunnak a thapmi CDF, CNA nan zapi te upatnak kan pek hna ti zong kha van chim ka duh. Cucun a hlei in ramdang lei CDF sporting team nan zate upat hna ka pek hna. A hlei khun in atu Hakha CDF sporting team he upatnak kan pek hna. Rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu hna kha upatnak kan pek hna ti kha van chim ka duh. Kei nih ka hmuh dan ahcun hika cun Hakha caah cun Ha kan dohthlennak Hakha peng caah cun atu Hakha CDF supporting team hi kan suttung nan si, kan tharul nan si. Kan dohthlennak teinak hnga ding caah cun nanmah hi kan tharul nan si, kan suttung nan si. Nan cawl lo ahcun kan thazaang hi khatlei kam van ngei lo bantuk, ke ngei lo bantuk kan si lai. Nanmah nih hi kan khi Hakha peng kan rianṭuannak ahcun nanmah hi kan suttung nan si, kan tharul nan si ti kha va chim ka duh. Zeicah ti si ahcun Hakha hi Chinram ah khualipi a si bantukin Hakha rianṭuannak hi Chinram a aiawh ti kha kan lungthin chungin kan ruah peng lai tiah ka ruat. Nan ruah rih lo zong si le ruat uh ti zong ka duh. Chinram aiawhtu kan si. Supporting team rian a ṭuantu zong hi Chinram aiawhtu kan si i hmaisuang ral dohtu zong hi Chinram aiawhtu kan si ti kha kan theih a hau ti kha van chim ka duh. Cucaah Chinram aiawhtu kan si caah hmaisuang a dirmi raltuknak a tuahmi hna zong Chinram aiawhtu kan si bantukin a hnu i a dir i supporting team atu i Rungtlang Authawng ṭuanvo ngeitu hna hi kan Chinram caah suttung kan si ti kha philh hrimhrim lo rianṭuan si ti kha chim ka duh. Mi Aung Hlaing nih a ṭih bikmi hi hodah si ti si ahcun supporting team tlangaunak hi si. Atu ah tlangaunak hi GTRO ti zong khan a um ti Lai holh in kan chim si atu CDF supporting team ti um cun Vaurong Zunthil ti um mi hi tlangaunak bu hi Min Aung Hlaing ralkap bu nih a ṭih bikmi si ti kha kan philh lai lo. Mah nan mah nan nan rianṭuannak nan cawlcanghnak thawng hin ramchung dohthlennak a thazaang thawng ti kha mah caah cun mi hi hi kan nan bochan tuk hna kan zatein kan suttung nan si. Hakha peng Hakha peng Chinram aiawhtu kan si caah CDF Hakha supporting team hi kan biapit tuk caah thazaang hi nak ṭhawng deuh in tha deuh in kan ṭuan khawh nakhnga hi dohthlennak dih hlan lo tiang kan ṭuan lai ti kha timhcia te a si bantukin mah hi hi van chim ka duhmi si. Le ma cucu upatnak peknak le nan biapitnak kong kha ka van chim duhmi si le a tawinak in pakhat biachim ka duh. Min Aung Hlaing atu hi ralkap pennak a dohtu kan si, hramhram uknak a chuttu a dohtu kan si. A lu bik min kan chim ko lai i a lu bik cu Min Aung Hlaing si caah Min Aung Hlaing hi mi vialte nih hlawtmi a si. Reject tuahmi si cang. Rejection timi zeitluk in dah a har timi kong hi van chim ka duh. Kan chungkhar nupi ṭhi ciami kan si sia cu kan theih lai. Kan darling he chikkhat te bia kan van el i zankhat te kan hmai ai hoih lo hmanh ah kan lungthin nuam ti lo. Le atu cu mi Aung Hlaing nih nawlngeihnak kha a duh tuk ruah hramhram in he nawlngeihnak a lak tikah aho nih dah he reject an tuah timi kha van chim ko si la kan theih ciami si ko nain cathiam mino ṭhangthar mino kan bochanmi hna nih dawh an duh lo cu atu ah Jesus kan timi hna nih anmah nih cun an van kan hruai i mifim cathiam mino hna nih an cohlang ti lo reject a tuah an tuah cu lawng si rih lo zung rianṭuanmi vialte ai bochanmi cozah rianṭuannak uknak ṭha ka sal lai tiah ai bochanmi zung rianṭuan vialte nih mah pennak tang i rianṭuannak cun tiah ei lo ding lo i kan um zong kha ṭha deuh tiah reject an tuah CDM an tuah cu lawng si rih lo ram chung i mi zapi vialte nih Min Aung Hlaing pennak cu kan duh lo an ti i thazaang an pe duh lo. Mah lawng si rih lo. Na ngai i rianṭuanmi hna minung hna nih Min Aung Hlaing hi hi pennak ralkap i hramhram uknak cu kan duh lo ti i NUG cozah an ser i cucun mah NUG cozah van ser hnuah ralkap bu van ser si PDF, CDF ti van ser si i thangthar mino hna kan mino hna hrimhrim nih hriamnam in an doh. Ahohmanh nih Min Aung Hlaing pennak kha an duh lo, reject an tuah. Mah cucu ai thei hnga lo maw ka ti. Khrihfa siseh law hi pennak hi a ngol hrimhrim lai. Khrihfa a si lo caah hin thil hi a ruah awk thei lo na si. Mah cucu ramchung nih reject a tuahmi si. Kan chungkhar te hmanh nih lung nu le va zan khat te hmai hoi lo i kan um hmanh ah zeitluk in dah kan i nuamh lo. Mi online hi ai nuam hnga tiah nan ruat ma? Ai nuam nemmam lai lo. Mah khakha a sungh a sunghnak ding a hrampi kha ka van chim duhmi si. A pahnihnak ah ramleng lei kan van zoh ta lai. Kum 2021 lio ah khan kha a ram ser Kawlram hi zeitindah a si lai ti sel amah Min Aung Hlaing Delhi la meeting a kai i Asian 5 point consensus tiah ti kha se a lar ngai kha. A tawinak cun hramhram tlaihkhihnak thongthlaknak kha ngol na ngol lai, biaruahnak na ser lai, mihar bawmhnak na cohlan lai, ton awk aa tlakmi ton awk aa tlakmi ton dingah special invoice tunnak nawl na pek hna lai ti kha a tawi fiang cun ti se le e tiah hna tla. 22 hong phan ciammam le zeihmanh a tuah lo. Mah kha zeihmanh tuah lo tikah Asian meeting va thu tha ciammam le Asian 5 point consensus hi a a tlingmi a tak in a cang a cangmi le tah tah khawhmi theipar chuak ding in mi hi hi consensus hi 5 point consensus hi hi tahfung pakhat kan ser hau tiah hnatlaknak an bia meeting sau nawn an ṭhutmi cu catlang tlang khat le ten mah cucu biachahnak an tuah le cuticun mi awng hlan pennak cu an cohlang ti lo. Ralkap pennak cohlannak kong pakhat hmanh ai tel lo. Mah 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 na tuah lai timi kong lawng te ai tel. Mah cucun Asian dih in Uyopa meeting an van ṭhu ciammam le ping khi mifim cathiam pawl he ṭuanvo ngeitu pawl he ṭhut tikah Asian 5 point consensus an tuah ning resolution an tuah ning hin kan nih zong thazaang kan pek an ti. Min Aung Hlaing cohlannak pakhat hmanh um lo. Cuti bantuk ṭhiamṭhiam in UN Security Council meeting an van ṭhu ciammam le UN Security Council meeting an van ṭhut i biachahnak resolution 2669 bia an chah ning cang ahcun thinphang si ko cang. Hramhram tlaih thil na tuahmi hi ngol cang. Tlaihkhihnak, hremnak, thahnak, ṭocha na tuahmi vialte hi ngol. Na ngol lai ti kha si cang. Cu hnu ah ram hruaitu leader kan a kan ṭhithruaitu na chuah hna lai. Mah cucu a si tikah UN level cu vawlei cung pumpi si. A ti ning kha a bia he a pin tuk tikah atu Kawlram ca mi Aung Hlaing ca UN nih reject a tuah cang. Warning a pek cang. Mah cu UN khawh tlawmpal hin American hi a van si ve le zeithla si Burma Act a van ser ciammam le Burma Act HR 5497 i article pawl ummi ah Min Aung Hlaing caah bawmhnak pakhat hmanh um lo. Thil ṭhalo na tuahmi hi na ngol lai. Na ngol lo cun mah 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 pawl hi dantat na si lai. A ca kha rel cio law nan hmuh ko lai. Cuticun a ti le nain mah cu chungah ca chungah ai telmi cu zeitindah ca i ṭial ti si si ahcun NUG bawmhnak, PDF bawmhnak, EAO, CDM, humanitarian, thongtla, human right violation mah pawl vialte caah bawmhnak tangka million 136 a chiah. Min Aung Hlaing caah bawmhnak a chia lo. Ka chim duhmi cu vawleicung ah ramchungmi vialte nih reject an tuah. ASEAN nih reject a tuah, Uyopa nih reject a tuah, UN nih reject a tuah. US nih reject a tuah caah Min Aung Hlaing caah hmunhma a um ti lo ti kha van chim ka duh. Cu bantuk in nawlngeihnak hramhram in a duhmi minung pawl a tawinak pakhat ka van chim ṭhan ta lai. Ah, vei lo hi Jesuh Khrih a chuah lio ah Jesuh Khrih a chuah lio ah hin uh, Herod siangpahrang kha nawlngeihnak kha a duh tuk caah mifim pathum an sin an phak tikah khan zei si ti si ahcun Jesuh Khrih a chuak e ti an theih tikah Herod siangpahrang kum hnih tang ngakchia vialte thah dih hna. Nai Herod tuanbia kan zoh tikah cun amah nawlngeihnak lawng kha a duh caah mi kha hramhram a thah lengmang hna i a donghnak ah cun a tuanbia ah mi zong a zum ti hna lo i a rianṭuan hawi zong zum ti hna lo a chungkhat salawh rualchan zong a zum ti hna lo a donghnak ah cun martar a thi. Hitler tuanbia kan zoh lai. Nawlngeihnak a duh tuk caah Jew lumiu kha minung 6 million a tha i a thih ning tuanbia zeitin a thih hmanh kan thei lo. Martar in a thi. Min Aung Hlaing zong a rauh hlannak a pennak hi a dih lai in pennak ṭha kan ser lai martar in thi te lai ti kha a tawinak in va chim ka duh. Tampi kai lawm. Siseh, uh, na biachim ṭha kho taktak. Tuzaan i kan zohmi vialte vei ah uh, rak zoh cio, vei lungsau tein a biachim hi ngaih nuam, ṭha taktak si na na vun kan chimhmi vialte cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i. Uh, follow up question kan vun kal hlan ah ka hin iang iang kha uh, hla vun kan sak iang sin pi ṭha lai maw? Tha cang men ko lai. Um, so yang yang hla vun kan sak piak lai cu di cun follow up question kha kan vun kal te lai. Thang hlei lo yang. Tlawm tete cu thang pah nan thang dih kho lo. Paute. Ah, kanau Esther tu khan vun au chung mau thong. Okay, salam ti se chun Esther Esther ne vun chan lai i vun i rep chung se lo. Esther tu ni khan hla vun kan sak piak ta se lo. Na aw thang ve lo. Esther. Na aw thang lo. Na music cu thang ko na na aw thang lo. A thang kho ma ka aw. Tunai khan aw thang deuh lo music cu than cu tha ngai nan. Ka aw thang lo ti. Tlawmte vun thanh deuh rih la na aw na aw a vei kha. Thangṭhatnak hla in kan nun a tamter sa. Siseh vai sorry ngai si rak kan theithiam u law tuzan hi kan music tlamtling lo ngai i iang iang zong kha vun try cuahmah i vai ah a hnu deuh tu ah tam deuh in hla kha kan vun ngai than lai i ka hin Esther zong kha tu kha aw vun chuak huaha lo asinain vun kan ngaithiam u ti kha vun chim ta kan duh tlamtlin khawh kan vun i zuam ko lai i Tunai i ka hin follow up question vai kha biahal ding vun in tuah vai ding kan vai hlan te ah tunai na chimmi chung i ka duh ngaimi cu vai kha si tlangau hi Min Aung Hlaing nih an ṭih bak hna na timi kha tlangmah vialte kan aumi chungah hin atu hi vai nangmah nih fiang ko te na vun chim cu atu uikhat nak se lai da tu ka ruah i vai ah hiti tlang kan au le hiti kan cawlcangh kan miphun cawlcanghnak vialte chungah hin kan si khawh tawk si khawh tawk cun vaa zuam cio cu si. Cu kong he na vun pehtlai mi tu cu Min Aung Hlaing hi reject tuah si cang i a ram chung minung vialte zong nih kan cohlang lo. Cun a ram innpa vialte hna zong nih an cohlang lo. Cun vai UN tiang zong nih vai ah a cohlang lo i naite ah biachahnak a tuah cang ti kha na vun peh chihmi si ko. Cu tluk ke reject tuah dih si ko cu tluk he ti ram chung mi hna zong nih kan cawl kan cang ko i an cawl an cang ko i hi tluk a si ko bu i election ka tuah ṭhan ko lai a ti hi khuaruahhar ngai si ki ti. Cucu nangmah na hmuhnak in hi election tuah a timh ko mi hi a vansan tuk lung i chuahnak lam a kawl maw si maw si lo ah a cozah cu phung si ko a tuah ve ding si ko na hei ti maw si lo ah cu kong he va pehtlai in vun lanh deuh ahcun mipi vialte hna zong nih hi election hi me kan pek ve awk si ko cun ṭhot paoh pei si ve cu a chuah khawhnak lam si ko tiah na hei ti maw si lo ah kan pek hrim awk a si bak lo ti kha dah na ti hnga ma te cu pakhatnak ah vun kan let kho law ka lawm ko hnga. Yana ka helmi cu kai lawm ngai te. I mi Aung Hlaing sining cu kan theih dih ko cang caah nawlngeihnak duh in nawlngeihnak kha hramhram in a lak le a fir cu nawlngeihnak kha hriamnam hman a firmi si caw le mifir si cu Min Aung Hlaing hi a hawile vialte zong mifir bu in si caw le mifir bu rianṭuannak kha mi zapi nih kan cohlan awk a si maw timi kha ruat ko. Kan cohlan awk si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeithil si ti si ahcun election a tuahmi hi amah caah luatnak ding lam pakhat a si. Mah cu lam a kawl. Lam pakhat a si ti nakin luatnak lam caah a ṭha bikmi si. Amah a luatnak ding caah. Le mah cucu a tuah lo ahcun a luatnak hnga ding lam he aa pit dih cang. Tahchunhnak ah ti kan dil i ti kha a hong khat deuh i a thazaang der deuhnak zawn paoh i ti liam ai timh bantuk khan mi hi zawn hin khi zeitindah ka luan khawh lai timi lam kha a kawlmi si ti tu kha kei nih cun ka hmuh ning si. Le cucaah mi vialte nih international nih miphun zapi nih reject kan tuah cangmi si i reject kan tuah ning bantuk tein hi hnu pin lei election a tuahmi zongah reject tuah ko si cohlan lo ding si ko me zong kan thlak ding zong si lo atu i CDF Hakha nih atu kan president nih bia van chim le cangka in statement van chuah van chuah le ni tlawmpal van rauh in action an lakmi kha ka uar taktak. Mah kha a si awk si. Hi mah hi hi kan zapi tein kan miphun nih kan tuah awk si. Pakhat va chim si. Election ah hin a hla cu nuam te election tuah si. Atu mi online election tuah mi cu thi he nai he si cang lai hi. Minung hi zeizat dak kan thi te lai. Mah cu mah cu pennak tha si maw? Mah cu hramhram duh uknak pennak uknak firtu ruangah si cu. Election ah mi na ti kan thei bal kan thei bal maw? Atu cu i thah thluahmah i thah nawn thluahmah si cang lai hi. Cucaah kan cohlan awk si lo ti kha va chim ka duh mi si tampi kai lawm. Siseh bialehmi ṭha tuk i a pahnihnak ah mah di cun kei ka ṭhim dang chung vai ah khan ka vun kal te lai i pahnihnak ah ICNCC nan rianṭuannak a tlangpi in kan vai ah chief staff chief of staff na si nan rianṭuannak kong he a tlangpi in tu lio ah Laimi zapi nih vai ah khi a chung in zeitindah rian nan ṭuan zeitindah nan i pehtlaih hna ti bantuk a fiang lo tete hna kan um sual ah khan theih duhmi hna kan um sual ah cu te ICNCC nan rianṭuannak kha theih awk a ṭha vial na kan chim kho hnga maw? Cu dih cun ka han ka team member dang sin khan ka vun kal ve te lai. Tampi kai lawm. ICNCC cu atu ka va chim bantukin Internal Chin National Consultative Council ti kha Min Aung Hlaing nih uknak a van lak le cangka tlawmpal February khan lak February ni khat khan lak March April April thla dongh lai hrawng khan atu mi hi van dirh si i mah cucu atu election teinak a hmumi Hluttaw kuzale pawl CNF le Naingai party cucu CSO tiah kan hei ti CSO tinak in tapaih lunge tapaih khongsong amyotami CDM lunge team pawl mino hruaitu pawl makhakha khan auh khi buli in ser si mah buli kha auh su pali cuticun atu hi minung ai zat cio in auh in bu ser si le cu ahcun a biapi bik mi cu Chinram cozah ser khawhnak hnga ding caah tiin khi caan karlak Chinram ṭhithruainak kha van ser si le a hramthawk tein ma cu ceih lengmang seh le tu tiang ceih seh le a tlamtling thlu kho rih lo le a ruang cu kum hnih kan rau kan ti lai cu kum khat le cheu uak a ruang cu ka ruahmi cu mah mah zawn tiah bia van peh ka duhmi cu ti mah takha ah khan ka tlawmpal kan van chim tawn a bia a leng tawnmi cu kan lung ai rual lo timi pawl khi an chim tawn. Sinain kei ka hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun dohthlennak ai thawk le cangka hin hi kan lungthin ai rak khah tuk nak cu pakhat le pakhat kha ai chim ciami kan lo kan ti. Kanmah le kan si khawhnak cu ṭuanvo kan lak dih le kan ṭuan le mi hi dohthlennak pi hi i chimh hau lo khin mah le si khawhnak zawn kha kha na rak tuah na rak tuah ti hau lo kan rak tuah ve le amah a ten thil kha cang di ai bur ai ai group dih ma su lungrual se le mah le sining cio hoi ti thazaang kan chuah dih ma cu kan miphun ning kan ṭan mi se Nain pakhat tu cu zei si ti cun bu pakhat kan var sit si i leadership lei kha kan van kal tikah tlawmpal te leadership ahcun hung mu le mal hna hong upa cang tikah khan makhan khi khuaruah ning kha tlawmpal tete ai dang cio. Khuaruah ning ai dang cio tikah pakhat le pakhat kha bia van ruah deuh caan hna van pek deuh hau khuakhan lairel ti deuh hau mah caah khan thil khe atu tiang kan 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 tuah peng kan timi zong khi si la caan rau lai lo Laimi hi kan lung ai rual ko kan khuaruah ning tlawmpal te ai dan cio ca tu ah khan a si i khuaruah ning i khah lo hi lungrual lo selo Kan khuaruah ning ai khah lo ruangah kan lung ai rual lo timi bia kan chim ahcun cu kan palh. Khuaruah ning cu i khah lo phung si. Sinain kan lung ai rual ko ti kha ka van chim duh. Biaknak hmanh ah nu le va hmanh u le nau hmanh khua kan ruah ning a si lo ti ahcun kan i el le sik zong kan i si ko cu te. Asinain rualrem tein khua kan sa ti kho ko. Mah kha atu i kan Chinram i thil um te dan ti kha ka van peh hlei chap mi se tampi kai lawm. Siseh, tampi na cungah kan i lawm. Cun ka hin team vialte nan cung zongah tampi ka lawm caan ka vun hmu i tu cu ka hin Asui sinah caan kan ho ku ho Asui sinah caan ka vun pek lai. Siseh, hmasa bik ah ka zawn hin tu zan i bia kan ruah tu Salai Jacob na cungah kan i lawm tuk hringhran na chimmi vialte ṭha tuk. E kan mipi hna kan zohtu vialte nan dam ṭheo le ta zumhnak kan nei. Nihin cu zarhpini si i nihin nan i pumhnak cio cungah nan nan thinlung zong kha nuam cio lai e timi kha ka vun ruat i ka cu zingka i a kan zohmi nan si ahcun good morning, zan i a kan zohmi cu good afternoon si. A kan zohtu vialte nih khan zaangfah tein share zong kha rak kan bawm hrimhrim u ti zong kha kan vun in nawl ṭhan hna. Cun ka zawn hin Salai Jacob zong kha hmasa bik ah khan Rungtlang Au Thawng CDF support team i an biapitnak kong le cun zeitluk in upatnak le lunglawmhnak kha tampi na chim. Mah cung zong kha kan i lawm tuk hringhran. Kha vialte a chimmi kha mipi pawl kha an chimmi hna si. Zeiruang tiah cun mipi nih nan dirnak thawng le mipi nih nan ṭannak thawng in chawva siseh, cun atu bantuk live kan tuahnak ah a kan zoh na kan zohnak na kan share nak vialte hi mi hi thazaang a si hrimhrim. Kan ralkap hna nih ralṭha taktak in ralṭha taktak in hmai i an kal i ral an dohnak cung zongah khan mi hi vialte hi thazaang si. Cucaah cun nan thazaang hi ṭhumh hrimhrim hlah u. Tuzaan zongah hin na kan zohnak vialte khoika hmun in na kan zoh, khoika khua in na kan zoh timi zong kha comment ah rak kan rak kan chim u. Zei ruang tiah cun mipi le kan nih vialte hi kan ṭangṭi i kan ralkap hna zong nih hi kan live an zoh tikah hin aw khuaza ram kip in pei mipi hna nih a kan dirpi hi ti an rak theih khawhnak khan si. Mah ca khan hello tu zong rak kan rak kan ti u share khan rak kan bawm hrimhrim u ka zawn kan rung tlang au thawng kan aw an hi khuazakip ah thang dih seh. Cun kan ralkap pawl kan dirpinak hna hi khuazakip ah thang dih seh. Cun ka zawn hin chawva ngeihchun zong in a rak pemi rak thawhmi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I ka zawn hin tuzan zongah hin thawh a duhmi nan um si ahcun kan cung i background number te ah hin kan Zelle number si i mah te hi 704 794 7628 maka zawn hin tuzan live kan tuah chungah hin tangka rak thawh khawh si. Chawva a tam le tlawm kan ti hrimhrim lo. Chawva tlawmpal te kha kan nih caah a herh tukmi si. Zeiruang tiah cun hmunkip in kan dirnak le hmunkip in herh te hmanh khi minung a fa te an sinah te hmunkhat pi an dir ahcun makha a rian an ṭuan kho i cuticun hmunkhat te an um tinak in thawng in khan sa zong khan ei kho ti ral zong khan tei kho cu ve bantuk kanmah hi a fa te kan si hrimhrim lo. Kan fang kan fang nga fang hra fang 20 30 40 50 100 mah vialte a ṭanṭi si ahcun hriamnam cawknak kan hman hna lai, kan ralkap pawl cawmnak kan hman hna lai. Cucaah cun thazaang chuah ko hna usih ti kha tampi ka vun nolh rih i atu zong ah thazaang chuah cangmi nan um kan i lawm tuk hringhran. Update in tuzaan ka rak chim lai i a pakhatnak ah ka zawn hin Sang Hmun Thawng nih 113 dollar 113 in tuzaan caan kan live ah khan na rak kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Na cung ah lunglawmhnak kan rak chim. Kan lawmhnak kan team vialte zong nih khan zapei banghnak in langhter hna usih. Si kan i lawm tuk hringhran. I maka zawn ah hin Salai Jacob zong caan na kan pek i ka vun nolh chan kan i lawm tuk hringhran. Tuzan na chimmi le na rianṭuannak hi upat awk taktak na si. Na caan na pek, miphun le ram na dawt i na cungah kan i lawm tuk hringhran. I ka zawn hin tlawmpal tein tunai tein na chimmi ah khan hlawtmi kong ah khan na vun chim i Kawl ralkap pawl hi ti ve kum 70 reng lo hi rak kan uk Salai cu ka palh sual si cun live chung zong khan rak rak ka remh te ko u law kum 70 leng lo hi tihin a rak kan uk tawn lengmang i mah hi chungah hin Min Aung Hlaing hi atu ah kan dohmi hi tei sual hlah u selaw atu na chimnak ah khan cu hlawtmi si amah te hmanh in khan harnak tong te lai ti khan na ruah ko a thinlung tiang khan a vun kan purh piak kan i lawm tuk. So na tein kha bantuk in khan hei i drag peng ko selaw tu ah hin teinak hmu lo khin um sual u selaw zei tiang khi dah kan ram nih fahnak kan ton lai. Cun Min Aung Hlaing co nih hin ta cozah hi a ser kho taktak te lai maw timi te kha tlawmpal te vun kan peh piak rih ko law fiang tein kan tei hi a biapitnak kong te kha vun kan nolh piak rih ko timi te kha kan vun sawm duh ta. Tampi kai lawm. I mah kha tei hlah usih law timi bia um caah khan international pressure a um khawhnak hi mi Aung Hlaing rianṭuannak ṭuan kho loin pressure um khawhnak hi ahote thlan si ti si ahcun atu i Rungtlang au thawng i a ṭhumi hna Rungtlang au thawng ah a rak thawhmi ramdang i Chin mi vialte Kawlram mi vialte hna kha nan si cu. Kan i tel ti kha. Min Aung Hlaing kha thazaang thawng lai ti kha ruat ko. Eh, mah kha mah kha va chim ka duhmi si thinphannak na chim caah khan kan thazaang kan thulh awk a ṭha lo timi kha le zeitluk in dah ram ramleng lei nan biapit kha ka van chim duhmi si. A cu bantuk ṭhiamṭhiam in ram chung ah a ummi kan mino hna a kan hruaitu hna an biapi tuk. Hi hi pennak election ka tuah lai a timi tuah kho lo lak thirthir phangphang in tuah kha a hau cu. Masicu kan ralkap hna an si. An nunnak an pek cu. Ma cu thi an ngamh cu. Le aho paoh a kan biapi dih. Atu ka chim bantukin hika ramdang lei ummi atu kanmah zong cu hi ti hin ramri ah hei ti ko sih ramri ummi zong kan sining hi ai khat cio lo kan biapi dih. Mah cucu tuah kha tei sual hlah sih law timi bia ka chim cu ka thin a phang. Zeithla si ti cu tei sual hlah sih law timi bia kha um lo nak hnga ding caah kan tha hi kan chuah peng i ngul loin hi ral hi kan doh peng hau ti kha kan kan i ruah hau. Tei sual hlah si lo ti sun kan thazaang dorh kan tip pah ti khi a lo cu. Zei psychologist aya a khi kan minung khuaruah ning hi tei sual hlah si law timi bia a chuah le cangka khan zei si ti si sin kan psycho ah sungh leinak lam kha a lut cang ti khi mi khi a um ti se. Cucaah mah kha kan khuaruahnak ah tel lo ding si ti se. Kan tei lai, thazaang kan chuah lai, kan tei hrimhrim lai timi kha mah kha lungput kha nei si ti kha khatlei kan va chim ka duhmi si le kum 70 leng a pennak kong ah kan theih cang bantuk a hram thok tein hei ti ko si law Mirang sin in luatnak kan ngah le cangka in Mirang nih an neihmi hriamnam vialte kha kan ralkap sinah kan ti le ralkap sinah a ṭha ṭha kha chiah cu mu kum 70 chung uknak kha sernak cu hriamnam ṭha ṭha a chiah le hoi vawlei cungah hriamnam ṭha bik kha ramza le 80 chungah 35 nak hrawng sin ti mu kha a fiang ka van theih lo ca kai palh sul lai hriam ṭha vawlei cungah ramza le 80 ṭeng lo chungah 35 nak hrawng a simi paruknak hrawng a simi kha kum 70 reng lo cu pei hriam ṭha cu ai khot cu asinain kan tei lai tiah ka chim ngamnak ka van chim ṭhan lai. Mah hi kong hlathlaitu nih a chimmi cu Min Aung Hlaing nih hin a neih ciami hriamnam raltuknak ah a neih awk hnga ding a neih ciami chungin 65% a hman cang ti si. 35% lawng tang cang ti si. Kha kum khat le cheu kan do le do a neih chia kan hloh put ko cang cu. Cu khawh cun kan chim than a ralkap pawl hi leng an chuak kan ti lo. Leng chuak pawl sel phawng kan hala an ril lengmang tikah leng chuak ngam lo. Raltuknak ral hmun ah kan kalter ding ti tikah an thli hen hnap duk hen um thir thir phak phak an um a minung pawl a ho hmanh ral ṭhan thil an tuah ngam lo. Mah cucu a sunghnak hnga ding a lampi si. Cuti cun minung kha a hmang kho ti hna lo i vanlawng a hman. Vanlawng zong cu a zungzal cu kuan zen le thong cu atu pakhat khi 1 million hrawng sen ti le ma cu thla lengmang se la thlak awk zong nei cawk lai lo. Ah, cu khawh cun pakhat cu ka va chim than ta lai ka bia van sau ta ko seh. Siri lingka tiri lingka hi kum thong hi 96 a kum kha ka van philh sual ka kai palh sual lai ca mi hi hi Tamil miphun nih miphun thleidannak nan nei tiah dohthlennak an tuah le caan sau nawn pi an tuah hnu ah ralkap cozah nih khan mah Tiri Lingka Tiger a min hman cu Tamil Tiger tiah a timi a tho tukmi kha vanlawng ah den cikcek hna le thi viar an tuah le cuticun win loss position in ramdaihnak an ser. Mah cucu Min Aung Hlaing nih a nawl kai cawn lai tiah a ti atu i CNF camp hna kha kahmi si. Hi cu khawh cun KAU camp hna kha khi Kachin ve lo hna khi ka KIA hna ka a kan tei nai sai lai lo tuak hmanh u bom khi man tam tuk man a thlak tikah a thlakmi khi Pathian nih fingtlang tha ka pek caah hoi timi tita thlak ah khin tampi thlak lai million dollar check a dih lai pokpalong pokpalong ai cang ko Cape Victoria cu a thlak i khi tluk mi vialte a thong hrawng khuasaknak ah hei ti ko sala hliamma tuarmi hmanh a um lo khan a si a thimi hmanh kha vawlei a cip sual caah a si ti ka a kan hruaitu nih an chim Pathian nih pei an kilve cu hong kan thla ṭhan hmanh seh a kan tei lai lo a neih chiah tu dih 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 lai le kan tei lai mah kha atu i a idea hi tiri lingka bantukin a ka thuat man cikcek ka thuat hna lai tiah a biu ha a sermi si a si zong ah atu ah bom kha khem ah pasarih hrawng pariat hrawng thlak an ti le hoi kha vialte million pali nga man sala le million pali nga man nih a tuahmi le a tangka dihmi ai tain lo a taktak ahcun cucaah cun kan tei hnga dingmi thil um dang kha ka van chim duhmi si tei sual hlah usih la timi lungput kha nei hrimhrim hlah usih ti kha ha tampi kai lo. Siseh ṭha tuk hringhran Salai Jacob na cung kaa lawm tuk a si. Mi hi cyber hi a um ṭhiamṭhiam i raldohnak ah hin na chim bantuk khan thinlung lungput hi a biapi tuk hringhran. E mah thinlung lungput he cun minung nih mipi nih kan thinlung he pehtlai in cun vun peh rih ko selaw zeiruang te cun mi hi hi minung thinlung a um ve kho mi a si ruangah khan le atu ah khan a luancia January ah khan Camp Victoria kha vei zei Van vanral in khan rak kah te vanral kha an kah i kan nih CD, CNF CNA nih khan cun vanral i khamnak kha kan nei rih lo le vanral dohnak kha biatak tein mah lei kha kan thazaang a ṭhawng rih lo ruangah khan mah zong khan kan ralkap hna kan ralkap nu le kan ralkap pa hna minung panga zong nih khan an nunnak an liam mah hnu zong khan ral kha a vun hrang chinchin timi kha kan vun theih Mah lio ah khan a ummi cu mipi nih kan ruahmi pakhat kan ruah tiah mipi tam deuh nih ruahmi si ahcun khuaruat thiam zong nih ruahmi cu yami hi vanral hi kan i kham khawh ṭung lo si ahcun mah vanral kan kham khawh lo mi hi Min Aung Hlaing ralkap va doh ding kan i thawh hi hruh a si ko lo maw? Mi hi hi doh lo um cang ko hnga tu si law nunnak tal hi kan i khamh deuh hnga lo maw tiin a ruatmi pawl khi tah zeitin dah thazaang kan pek hna hnga cun mah bantuk pawl khi an ruahnak khi zeitin dah kan thlen khawh hna hnga thazaang kan pek hna hnga vanral hi tah zeiti lam in dah kan kham khawh hnga timi te kha nangman na ruahnak vun kan share law. Uh, tampi kai lawm. I Dr. Lian Hmung Sakhong nih tuan ah a van chimmi khi a hlan lio BC chan lio Judah phung i rak tuak lio ah Israel kha Syria tim si rak tuk le rangleng 70 leng nei le Judah mi zeihmanh vainam hrawng hra lawng nei tikah mah he kan sining he khan ai lo e kan tuk ning hi ti kha a rak chim. Atu mi Aung Hlaing le kan nih sining mi hi zawn ah thazaang thazaang pek ka van duhmi van chim ka duh van ralven le thil um dan a si kho dingmi keimah khua ka ruah ning kong mu. Philistine ram le Judah, Judah mi le kan ti Israel mi le Philistine mi an i dohmi uh, uh, David le Goliath kong kha Chin le Min Aung Hlaing kan ti la cu Chin le ralkap kan i domi he tahchunh van chim ka duh. Le zeitin thla thil sining timi keimah i ca ka relmi le thil ka hmuh ning observe kha van tuah ka duh caah ma cucu minute pali nga hrawng te caan he ka van lak lai. Le dohthlennak van um le cangka in CNF nih NUG sinah kha rian mi hi dohthlennak rian kan ṭuan ṭi lai tiah minsen an thut colh. Mah cucu zei he thlai lo tiah ka ruatmi cu Farid ral tonak ah teinak hnga ding caah hothla hmaisuang na kal lai tiah minung an thim i David nih keimah ka chuak lai ti he khin ai lo tiah ka ruat. Mah cucun thil hong um ṭhan le atu ah zapi nih cun a ruak cu kan hei thei thlu lem lai lo le atu i thil a hong cang cangmi cu ṭih a nung ngaingaimi UN resolution le USA uh, Burma Act hi si. Burma Act le UN resolution atu tuan i kan chimmi kha si. Mah hi hi Kawlram ca thinphang si. Vanlawng a van hmanmi zong hi action van lak hlan chungah thih lai ka cheih in tuah thua vi ta ding ti bantuk khi a si tiah khin ka ruat. Mah cu thil um dang ka van chim than lai. 2021 lio ah Burma Act timi kong kha 136 million a tla a tla lai tiah kan rak ruat le nain zapi nih khua kan khan kan van ceihmi kha a dai. Sinain Burma Act cu cu i a donghnak bik ah a ca tein ka van ka van chim ta ko lai. Zei si ti si atu i UN resolution a chuahnak hi 2021 lio i Burma Act ruang ah rak si tiah ka ruat. E ma cu a khi pali a chet pali um le ma cu chung i a chet pali chung a hnu bik si call for the US to pressure the UN to take move decisive action. UN ah biachahnak tling tuah khawhnak hnga ding caah act a rak tuahmi si. Tangka a rak chiahmi khi si. Mah cu Kawlram kong hlathlainak ca IFF hei ti bantuk. Cucun khi atu Kawlram kong bak ah hin UN nih he a thu kuzale pahnih nei caw. ASEAN nih kha thu kuzale an nei than cu Kawlram ca hin vawlei cung an lungre thei tuk le Makha kha e chat tiah aho hmanh kan kuatnak um kho lo ding tiang an tuah an tuah an tuah an tuah tuah le daw 2021 Burma Act an tawlrel mi nih 2022 Burma Act cu a hlan 2021 Burma Act cu international advocacy caah hman i 2022 Burma Act cu khoika caah hman ti si cun ramchungmi dohthlennak a tuahmi hna caah hman. Cucu kan thazaang si lo maw? Masusu Chin miphun nih thei hna sih. Na si cu cun nih cun kan thazaang si ti thei si. Kha vawlei cung i misual bu UN nih dantatmi hna cucun vawlei cung ah hin zei si cun US hi Biden tam president nih minthutnak a tuah hi UN nih biachahnak a tuah hnu ah khin US president biachah min thutnak a tuah tawn ti seh. Congress nih Burma Act minthutnak a tuah dih hnu ah UN Security Council an thu i meeting an thut tikah mah cu agenda a chuahpitu agenda kan ti la cu drafting a tuahtu England si England nih a van chuahpi tikah pakhat cio ram 15 nih bia an chimmi kha van rel hmanh u. A kan kuatu kan ti la cu ram thum mi bia an chim hmanh kha ai dawh na tein dawn chim kha el kho lo lakin an tuah i atu hi action lak ding si ni 30 ah ni 90 ah cu ah action lak ding lawng te si sik khi mi ong hlan ralkap hi a thazaang thawnnak ding ca pakhat mah ai tel lo. Mah hi a buar ahcun cuti tuah ding, mi hi buar ahcun cuti tuah ding ti lawng te si. Mah caah khan vanlawng a hman ṭhan lai i cuticun salai timi zong kha kan phang ngai men lai. Cucun khatlei kam ah India nih atu hi hmannak nawl a pek caah CNF camp hi a tukmi si ti kha mi tampi nih kan ruah, kan keimah zong nih kan ruah, aho cio paoh nih kan ruahmi kha si ko. Le atu khat lei kam Pathian nih kei cu van chim ka duhmi cu thil tuahmi hi a thil tuahmi hi a caah luatnak lei si lo a caah sual phawtnak hnga ding lawng te khi a chuak ti khi chim ka duhmi khi si. UN action laknak ding lawng te khi si cu e makha pawl kha mah caah cucun atu ah Mizoram nih a kan dawt tuk a hlan ah khi unau kan si khakha kan si tiah CNF a hra a hram thok dohthlennak rak tuah lio ah an rak dawt ngai ko hna nain khannak a let zan hi atu ca kan dawt a kan dirkamh cang tikah atu kan ram dohthlennak 100% a kan dirpi khi an el hna tikah atu international nih a theih cang le kha tikah mi hi mi online nih hin a rak ngam ti hnga maw kan nih van ral khamnak cu atu pawl kha se mah cucu ka van chimmi ka si khatlei kam tein Chin ramdang ummi Chin community hna hi zeitluk in dah Pathian nih an hman hna timi kong van chim ta ka duh cu Le keimah i observe ka tuah ning Burma Act a chuah khawhnak khi US i ummi Chin community nan riantuannak ah a tam usa a si lai tiah ka ruat. Zeithil si ti hruaitu kan pale hna nih ah ka Chin miphun hi thleidannak kan tuah biaknak thleidannak kan tuah kha si tiah an tuah i kan hruaitu kan pale hna nih atu American Baptist Church kan ti lai cu American biak hruainak a ngan bik kha he rian tuan i US Congress ah agenda he chat ti advocation tuah tikah Burma Act chok tiah kei nih cun ka ruat ko cu a si le si lo kha ka thei thlu ve lo nain mah cucu a hoih bik mi si zeitin zeitin dah a si timi khi ca ka rel lengmang tikah mah hi hi atu ka chim bantuk khan US ummi hi US lawng hlah ramdang ummi vialte hi kan bochan atu ka chim bantuk mah kha David i a lung takem kha nanmah nan si le cucaah mi ong hlai cu a cal padar ah kan kah la le thi te ko lai ti kha nan lungre theih ding si lo vanral khamnak kan timi cu atu i law pawl tuahmi nih khan a tuah deuhdeuh a si si ahcun amah caah thil ṭhalo deuhdeuh kha a chuak ding si. Mah cucu kan van kan, kan van ralvennak cu si tiah cu kei nih cu ka hmuh ning sing tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ka zawn hin fiang taktak in le thazaang taktak na kan pek i kan i lawm tuk. A theitu vialte ca zong thazaang si lai. I mipi sin zong khan chim ṭhan ka duhmi cu atu a chim bantuk kha si. Kanmah vialte hi kan biapi. Ramchung ummi he, ramleng ummi he, cun ground ummi nun pek bak in ral atu thluahmah mi vialte kan kan heroes vialte hi an biapi. Cu ve bantuk nihin zong kan i pumhnak ah khan Khrihfabu ca thlacam ah siseh, cun mah bantuk ah khan kan ram ca hi thlacamnak hi a um lengmang Khrihfabu kip ah hin mah zong kha thlacamnak hi a biapi cun chawva zong hi a biapi thawhlawm vui hnih a khawlmi zong hi ka theih hna i a ka upat taktak hna a biapi taktak mah bantuk kha kan dihlak tein kan cawlcanghnak nih khan ram vialte nih khan an rak theih lai i kan thawngpang kha cuticun a kan ṭanpi lai. Tu zong ah ka zawn hin Salai Jacob nih fiang taktak in a kan chimh. Zeitluk in dah ramdang cawlcanghnak le ramdang nih khamnak a biapi timi kha a kan chimh i tuzaan kan zohtu vialte zong kan thazaang si hram seh ti kha vun nolh ṭhan ka duh. I a share rih lomi nan um si ahcun rak share hrimhrim u. Tuzaan biaruahnak kha a biapi tukmi, a ṭha tukmi an si caah khan mi vialte nih theih ding kha a biapi. I atu ah khan cun keimah kha cu question hi a phunphun in ka vun in hal i nang hi international level zong in thil a theimi na si cun ramchung ramleng te mah bantuk zong in a theimi na si caah khan atu hi nangmah zong kuat masat lo zong khan kan in halmi zong um i a ruah zia na kan thiam ding kha kan vun in nawl i a pakhat te vun hal ṭhan ka duhmi cu CN, CNA CNF pawl i cun siseh cun CDF PDF pawl kan dirhmun kha tlawmpal te na vun chim rua te ka ruah i mah kha kum 70 leng Kawl ralkap nih a rak kan uk lio ah khan a rak kan uk chungah khan luatnak hi kan rak duh zungzal. Mah lio ah kan pa le kan Chin ralkap C, CNF pawl CNA CNF nih khan kum 30 reng lo kha an rak doh cang i mah khan keimah nih ka ruahnak keimah nih ka theih tawk ah khan cu mipi nih rak dirkamh tuk le rak canpi kha a si rua lo te ka rak ruah. Le atu hnu i Spring Revolution hnu tu ah hin CDF si ah cun PDF tiah kan vun ṭhang cio hna kan vun dir cio hna i support group pawl zong kha kan vun ṭhang cio hna i ti khan mipi ha bawmhnak in Min Aung Hlaing hi kan doh. Le mah ka chungah khan Tlawmpal deuh controversial deuh si ahcun a ruah zia rak ka thiam law cun leh khawh vial tu kha nangmah tu nih rak ka let law. Mah chungah hin zei khi dah CNF, CNA kha mipi nih zei ruang dah kum 30 chung kha kan rak an rak ṭanpi hnga lo ma kha ram kan rak dawt lo ruangah ma si maw maw zeitin dah singa mipi thinlung kha nang na theih khawh tak cun atu hi ta CDF PDF pawl kan dirhmun hi ta zeitindah na kan hmuh zeitindah na hmuh hna kan ralkap pawl nih an an doh dan hei ti bantuk lung i rual dan rian an ṭuan dan hi zeitindah na hmuh hna timi te kha nangmah na hmuhnak te kha rak kan chim kho law. Tampi kai lawm. Le vulei ṭhancho ning hi a rang tuk ti kha kan theih tawn lengmang caah ti hi bia kan ruah mi hna kan hawile pawl zong nih an chim tawn le zeisi a ran ning kong kha iPhone nan chim enroute cu bantuk cu bantuk 4.0 hei ti bantuk a chuah a hmai thla 4.1 hei ti a chuak an ti cu tluk cun a thlen ning kha rang an ti le makha IT line se la ka van thei thlu ve lo nain an chim mi kha ka chim bia mu la IT nih zeitluk in dah rian a ṭuan khawh timi kha le 88 lio cun Pu Hrang Nawl kan ti ko lai cu 88 lai 64 hrawng lio kan dohthlennak kan zoh si si ahcun 88 van chim ko si form ai tlaih kho mi zong kan um lo thawngpang i pehtlaihnak zong kha a ṭha lo Cucun ramchung lawng hram khi tikhin mah ti cawlcangh bak kha a hong si tikah harsat lawng te si. I pehtlaih ning communication aid a um te dan kha a ṭhawn lo tikah zeitluk i ti zong ah cozah pi hrat cu makha lio ah 88 lio ah khan 90 election in khi cozah an El Nini di ni a van ti tu ah atu mah bantuk simpia suya an rak ser ve ko. An ser ko nain a kal kho lo. A ruang cu information ruang ah thil tampi a si ti ai hin an an chim cio. I pehtlaih ning mu. Le makha i pehtlaih ning he rak tha seh law thil tampi hi a kal kho hnga ti si. Cu cun economic zong ai tel. Dohthlennak kan timi ah hin lungthin lawng a ngah lo. Neihchiah chawva hau. Neihchiah chawva tlamtling ti um lo cun a ngah lo. Le atu 88 a tlamtlin lonak cu hi i pehtlaihnak kong ah pakhat ai tel. Sipuai chawleh chawrelnak kong he pehtlai in pakhat ai tel. Atu a kan hruaitu kan pale nih kan a ton cawn ah an chim tawn lengmang mi cu zei si ti si ahcun um, chi na a thi dengmang an ti. Nain mi hi kan dothlennak te hi thih lo ter tein hi tete rian kan tuan ca to ho an um ko cu ti khi a kan chim tawn. Zeicah ti si ahcun kha lio caan ah tuak law hi kan kan van thei pa ko lai. U Thawng le U Bawi zong CNF hrawnghrang ve lo lio i khi mah van an mah thawng in to atu refugee kal ti hna chuak mi kha si cu. He khi a um tu dan tampi kan chim lo kan bia sau sual lai i le cucaah economic he ai pehtlai ti kha kan chim ka duh mi si. Le atu lio kan CDF, PDF kan dohthlennak ah this is a zeizong vialte ai rup dih. Midang tampi nih an chim. Mi hi bantuk hi kan miphun caah harnak kan tong te lai ti a ruah caah Pathian nih a hlan kan in lam awn i ramdang ah kan miphun minung tampi an kal i mah an kal ruangah atu kan dohthlennak khi hmaisuang raltu mi lawng kha harsa mi atu kan mah cio zong kan ei awk tiang kha ramdang ummi nih na kan kuat i cucun khua kan sak khawhmi si cu raldohnak si chungkhar saloh rualchan dohnak si financial kong ah a buai ti lo na kha kha ramdang lei zei paoh kha kan herhmi paoh kha na kan tuaktan dih ramdang lei ah khi chim awk herhmi vialte nan rak nan rak kan chim piak cia dih ramchung lei in a herhmi tu cu nunnak pek i thazaang chuah i ṭuan bak kha si E ma cu zong cu kan nau le nih an ṭuan an ṭuan dih. Le na van ka halmi he khan a van pehtlai dek maw? Zei ruangah dah a hlan lio ahcun ti cu a point pahnih te lawng ka van chim ko lai i pehtlaihnak le okay uh, sipuayi ruangah si. Atu ahcun sipuayi zong tha, pehtlaihnak zong tha. Atu i bia kan chim cuahmah lio mi hi India le US sinain second pakhat zong ra lo. Zeizong vialte kan thei kho dih. Kha caah kan teinak hnga ding a lam mi cu mi hi si. Atu i atu hi si. Atu tuan deuh zong ka chim kha. Rungtlang au thawng rian tuantu hi mi online nih an ṭih tuk hna. Vei lo meithal in kah khawh siseh law meithal kah dih an duh hna hnga nain a kah awk ṭhau hei lo cu. Mah kha kan chim tawnmi cu letet ti si lai. Mi hi letet hi zeitluk in dah a pit timi kha kan theih ko lai. Kha tampi kai lawm na ka halmi a kheng maw kheng lo dah ka thei lo a khen lo sual sel ka van pi that ti la. Okay, siseh an hnu deuh zong khan pehnak le mah kong kha tam deuh ruahnak zong kha caan kan vun la ṭhan ti hnga lai i lungsau tein na vun ka le lungsau tein ti ka question pawl zong kha na vun ka ruah thiam caah khan ka lawm tuk timi kha uh, vun chim ta ka duh. I mah se cun atu hi uh, hla lei ah khan kan vun kal ta lai i yang yang kha a ready hnga ma yang yang nih khan hla kan sak piak lai i cu di cun ka zawn hin kan co-host simi cun uh, ka zawn Rungtlang Au Thawng zong i kan president kan chairman a simi Pu Bawi Lian kha mah sin khan caan ka rak pek te lai. Tucu yang yang kha kan rak in sawm. Tuzaan hi ka music aa ciang kuang lo i nan hmai kan khap bak hna lo nain atu ka vun hrai ṭhan ko le a a than le than lo kha zaangfah tein a rak ka chim ṭhan mu. Ma? A thang lo. Oh, vun sisal lo te khan a hnu ah kha vun try ṭhan te lai i tu zan hi kan technical issue kha a vun buai tuk pa e vei ni live ni hin bia bia tu hi tam deuh i ruah hna seh kan ram kong tu hi tam deuh ceih hna seh ti a duh zong kho men i kan rak try ṭhan te lai hnu deuh ah atu cu Pu Bawi sinah khan caan ka rak pek i amah nih khan caan a serem ning a rak hmannak si rih lai ka lawm tuk. Sinseh a si, kaa lawm. A kan zohtu mipi nan cung zong kan i lawm. Tuzaan hi kan hla lei kam tlawmpal te vun chambau deuh i ruah awk ruah zia vun kan thiam hram ko tiah nawl kan vun in duh hna. Atu lio hi Victoria camp i thil a cangmi kongah mipi kan thinlung biatak tein kan ngaihchiat lio zong si, thazaang kan chuah lio zong si. Kanmah Hakha CDF sport team lei in kan sining te kha tlawmpal tein mipi sinah vun chim tak kan duhmi te um. Area pahnih pathum te tahchunhnak ka vun chim lai. Khati ka ti tikah Chinpi ne chungah mah te lawng kha kan raldohnak si tin nan kan lakpiak lo ding kha zaangfah nawl ta ka vun in duh hna i tahchunhnak sawsawh bantukin ka vun chimmi si lai cah khan Hakha cu bawlung team bawlung chuih bantukin tahchunhnak lai si law hmaikal a lai ah aa celhmi bag ah a ummi kha kan um tikah khan kha vialte kha an i celhṭi lawng ah khan teinak ṭha tein an hmu ti kha kan theih lengmang mi kha si. Hakha kha tlaihsit kan si ti si law, Thantlang kha Kunle ti si law, Victoria Camp kha Nohṭan ti si law, kan Kunle kha cu hlan deuh ah khan an rak kan hrawhpiak te ko a si. I atu hi biatak tein kan Kunle hi an i timhtuah lio ve a si. An ṭhuat cuahmah lio hna si. Tlawmpal ah cun Kunle ka sakuat hi a ṭha colh lai tiah an ruah. A luancia thlakhat chungah khan Ṭaihsit Hakha lei zong kha tunai ah ka hin kan case nih chim bantuk khan vanlawng he zei he bak a kan ṭhuat ve. Ka hrawnghrang khi cu ka va hlawm dih cang hna lai tiin ralkap khat lak kha a kan zuan hnawh na tiin ceilak an ṭhuat hna i meithal le kuan bom te pawl khat lak an lakpiakmi hna zong kha an hmuh lai. Hi a ṭeisit kha aa thlen ve cah khan atu kha Victoria camp ah kan nauṭanpi kha a vun kan ṭhuat piak i nauṭan kha chikkhat te a vun pauh ta ve kan ta tete. Atu kha nauṭan sersiamnak caah khan mipi thazaang biatak tein kan chuah lio a si. Hi kanmah Hakha peng Hakha lei zong in khaka zawn ah thazaang chuah duhmi kan um si cun vaurawng tu ah khan kut vun kan samhpiak cio ko law kannih hika Rungtlang au thawng hin khaka lei kha usa kan vun pe kho deuh lai lo ti kha vun chim tak kan duh. Kannih kha kan ṭaihsit a sing kan hminh khawh ve nak hnga ding ca khan timhtuahnak phunphun tuah ve kan hau i kha ca khan kan tlang aunak in siseh kan peknak lei kong in siseh thazaang tu kha biatak tein kan chuah deuh ve hna hau. 2023 ah khan ṭaihsit a sing kan hminh ve hau ca khan kan peknak zong kha biatak tein thazaang kan chuah ṭhan lai i atu ah cu zeiti set in dah kan pek lai tinak kongah meeting kha a sin sin ti tein tuah hau ca khan meeting zeimawzat kan vun tuah kho cang. Tlawmpal ah nan pengtlang hruaitu pawl he meeting kan tuah ṭi lai i thawngthanhnak kan rak tuah dih colh lai. Mah ca cun taisit a sing hminh ve kan hau 2023 tlawmpal ah ti kha hika han vun chim kan duh. Cu ruangah mipi nih ya Victoria camp hi tluk si lio ah annih hi hin zeihmanh vei lo ka han an rak au men ko ti bantuk kha kan ruah sual lo ding kha a biapi. Le zong biatak tein an taisit sorry kasakuat a sing an hminh lio si. Tlawmpal ah taisit zong kasakuat a sing hminh a hau ve ding kan si caah khan kan mipi nih daithlang lo tein thazaang nan rak chuah kut nan rak samh a hau ko ti kha vun chim tak duhmi si. Siseh law ka hin Salai Jacob Thang kha anih hi siangkai ti kan nau le te kei hi ka rak dih lai te annih hi an rak kai mi an si, a rak i thei ta manh mi kan si. Siang an kai lio tein a bochan ngai mi kan nau le an rak si ti te kha vun chim tak ka duh i na chimmi tampi lakah khan kei thil dang deuh vun in hal ta ning law. nangmah kha NLD primary election ah khan na rak lut ta bantuk kha si. Atu kha zeimaw biathluam thlam kan theihnak ah hin Min Aung Hlaing hi pup tiah vun ṭial sehlaw NLD kha sintin in ṭhutnak ah rak ṭhu ṭhan ding bantukin an um ti bantuk kha chim pahmi zong kha um bantuk si. Sinain atu lio mipi thinlung ah khan le CDF hei ti ko si mu fawinak cun tahchunhnak Falam si cun CNDF kha si ko lai. Kha bantuk kha mi thinlung chungah um deuh bantuk kan si tiin ramleng lei nih khan kan ruah. Cun hika kan tlang aunak ah Dr. Sasa rak ṭhut lio ah khan kan dothlennak hi dih seh NUG nih ma uknak hi a peh lai maw NLD nih dah ṭhutnak an i rolh ṭhan lai ti kha kan hal tikah khan Dawhlai pi re nih NUG pi sung re nih a thar tein interim cozah kan ser lai i zeipaoh te a thar tein kan tuah dih lai ti kha a kan leh tikah khan cucu amah pumpak ruahnak ma si maw NLD nih an cohlan bakmi ma si maw cucu ta Laitlang cozah nih an cohlan taktak mi si maw asiloah Min Aung Hlaing cu atu ah hin thaizing kiptuh hrawng hin vun tla ko seh NLD le midang cu tah uknak cu ma a thar in kan i cuh ṭhan hna lai maw maw uknak cu a thar tein dah kan ser ko lai ti te kha NLD dirhmun na theih khawh tawk in siseh nangmah view in siseh mah te cu vun kan chim ta lai ti kha pakhatnak siseh la ka lung. Tampi kai lawm. Kei kha atu pa bawi nih na van ka hal bantuk khan NLD khan primary election kan timi cu hmunhma i cuh lio kan ti lai si te. Makhan Hakha kai cuh te lai ka ti le. Au ka tha nih Thantlang ah va kal tiah a ka kalter le Thantlang ah cun Thantlang cu khi ka umnak a rak si ko nak khan Hakha hi ka tlamval hnu in rian ka ṭuannak rian ka ṭuan khawhnak taktak hmun cu Hakha hi si cu. Ka tlamval hnu in kum 20 reng lo tlamval hnu kum 20 reng lo rian ṭuannak hmun timi cu hram hnet tuk cang mi si cu mu. Mah kha Hakha kan kal Thantlang ah ka kal tikah khan cu a ti awk kha a um ti lo. Le mah kha ka sung ka sung mi se ti kha keimah te kai ruahnak tampi kai lawm. Le atu i NUG um te dan le atu Chinram leadership kha tlawmpal te kan lung cu ai rual dih ko le ti kha ka chim kha lungrual lo cu um lo nain khi sersiam hau timi ka timi kha se atu na biahal mi kha le leadership kha si i kei ka ruah dan ahcun NLD nih a khi zeitindah khua a ruah timi tiang kha a chungpi tiang ka pur kho lo zeicahti Sembahu ah ai telmi ka si lo caah khan mu le pakhat tu cu NUG cozah cu ser a si NUCC in nih NUG cozah kha ser a si le mah ca mah kha NUG cozah cu Tawhlai kala i cangkarlak cozah tlaitu si. A dih le cangka hin zei si ti si cu mah kha transitional constitution timi fehter i kha nu kan transitional government timi um than te lai. Transitional government um hlan chung paohpaoh cu atu i a karlak i atu NUG cozah nih ṭuanvo lak te khi si ko. Mah cu ti cun keimah nih cun ka hmuh ning si. Le Laitlang hi mah kha central i a kal ning si. Laitlang cio a dangdang cio i kan thil a kalmi cu mah te khuakhan lairelnak kha kan khel mi si le mah cu ka chimmi si ca self determination federal ti kha ka chimmi si caah Chinram atu i na van ka hal ning i kei kei a sining ka hei hmuh ning kong van chim colh ko ning la te buk tiah tla seh law Hakha peng kha CDF Khawksil nih a uk ko la. Thantlang peng kha Thantlang CDF Khawksil nih uk ko la. Cozah sernak ding kha he chet tiah meeting thut i mah cu hnu ah cozah sernak phung a buar a khi a tlamtlin hnu khan atu khi ICNCC kan buaipi mi si ka timi kha maha kha khan uknak kha tlamtlin tein a kal hnga tiah ka ruat. Atu buk tiah khin sung se lo mu. Zeicahtiah cun ṭha tein uknak ṭha phung le mu le mal tein an i ṭhihruai i a khi mah le pennak zawn cio kha CDF Council kan ti lai maw Pitu Au Chau kan ti lai maw mah kha an an i ṭhihruai dih cang cu Chinram chung vialte hi mah kha i thlak len awk kha nan tuah ning dik lo e a hmaan lo e tiah hau dah ti ngam lai. I ceihkhan cikcek tein an tuahmi si caah khan a si. Cucaah mah te khuakhan lairelnak kan timi cu mah khakha si ko. Mah cu practice tuah i phung ah a nungmi phung ah ser i kalte ding khi va si le le Chinram pennak pi kan timi cu makha leadership vialte kha pakhat ah fonh i rianṭuan ṭi dingmi khi a va si caah mah kha cu kum hnih chung kan buaipi le kan tlamtlin rih lo le zeitik tiang dah kan buaipi te lai. Ha ma cu va chim ka duhmi si tampi ke lo. Siseh, ṭha tuk kan i lawm tuk si. Kan chim bantuk khan amah zong cu NLD primary election ah si nawlngeitu taktak bik kha si ve lo tikah khan tuzaan kan chimmi pawl hi cu kan cuanh ning cio kha si lai caah khan mi pakhat bu pakhat phun in khan cun nan kan hmuh piak lo ding kha nawl ka vun in duh hna ti. Siseh, tu khan a vun chimnak ah khan nangmah zong cu Hakha caan saupi khua na sa Hakha bak in cuh ding ah na na ruah i nan president nih Thantlang ah cuh ding ah a fial ti bantuk kha vun si kaw. Democracy cozah kum nga chung kan kalnak ah khan kan i uk ning kha cu dictator bak kan si rua ti ramleng nih cun kan cuanh si le si lo cu kan thei lo mu. Tahchunhnak bik ah Laitlang lei i rianṭuan dingmi hna kha cabawm te kha rak put rak tlun ti kha tuanbia um dih ko ca khan al awk um lo ca khan keimah pumpak ruahnak hna cun NLD cozah nih cozah vun peh ṭhan dingmi uknak kha mithlam ah lungrethei phun deng in um deng phunphun khi ka lawhter dengmang i nangmah mino pakhat dirhmun in NLD cozah chan lio kha a NLDP a form pi kha cu aa thleng ko natin kan ruahnak pi kha cu aa thleng lo tiah maw na hmuh maw? Ah zeimawzat cu a democracy ve ko ah tiah na hmuh ning si a luancia kong kha. Cun tah kha he pehtlai in Min Aung Hlaing uknak a dih tikah hin tah zei bantuk model hi kan ser khawh ah dah kan Chinram caah siseh hmailei kan cozah caah siseh a ṭha kho deuh ding timi na hmuhmi a luanciami kan tonmi chungin zei hi dah kan i remh hau ko rua tiah na hmuhmi um sin kan chim kho lo kan i lawm ko hnga. Vei lo. Atu cu nawlngeihnak pi kha Min Aung Hlaing nih lak cang la te. Kha tikah a luan ciami kha va chim len zong ah khan amah ning a si caah khan mah kha cu chim ti hlah ning lo ṭha tiah ka ruat. Zeicahti siah ka chimmi nih khan mi a lawmhternak kha a chuahter hlei lem lai ti ka zum lo. La cuticun siseh law ran hmailei kan i ṭhithruainak ding caah cun kan lung ai khat ko. Ka he kan miphun caah tiah kan khuaruah ning kan thazaang kan pek ning hi ai khat dih. Nang deuh kei deuh ti kha um lo. La khuaruah ning ai tong ai tong kho deuh vak lo mi kha a rauh hlan zong ah ai tong lai ti zong ka ruat ti. Cu nih cun kan miphun caah a ra laimi kong ah ṭhatnak a chuahpi lai timi kha ka ruah ning kha si ko. Na cucu kai ruahchanmi kan ram le miphun caah kan nai ngai i kan politic hi a tluang ngai ko ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si tapi kai lo. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Ralrin ngai na vun kan leh i mipi a ngaitu zong nih an theihthiam ko lai tiah ka ruah. Pakhat, atu lio ah a buai ngaimi CDF hi CNF tang an um dih awk si ko, CNA tang an um dih awk si ko ti bantuk CDF hi nawl ngai lo ti bantuk kha ramleng lei khan bia kha kan theih pah lengmang tikah khan nangmah nih nang naih deuh an ummi na si caah khan na hmuh hna ning te kha theih kan duh ve ko. Kanmah nih cun vei ah tu tiang zong hi ral kan tu ṭi kho tiah kan i ruah i ruah lo pin Pyidwin sit a simi chungah khan hriamtlai bu pakhat tangah khan zeitihmanh in 1 2 3 ah va fon dih awk kan ṭha lo i zeimawzet cu kan i sersiam ta ve hau ti kha kan nih CDF supporter pawl kan dirhmun zong si tu tiang zong kha ti cun kan kal ning si tikah khan khaka zawn te ah khan nangmah nih na hmuh hna ning le kan dirhmun kong ah comment na duhmi um cun run kan chim ve kan i lawm ko hnga. Ah, tampi kai lawm. Atu na ka halmi zong kha atu ka chim leadership style timi kha he khan a vai fon biar pakhat cio pakhat cio ti kan van hal ahcun ah mah kha leadership style kha si. Le ah Bible ca chungah ah zei si kha ah um, a chim ka van philh sorry Bible ca bu bu khat te ah ti khuasak ti kha le a zeizong vialte kha pakhat si dih kha mah kha model zong kha um cucun a zeizong vialte pakhat si dih model cu CNFC viar i mah i thithruainak tang timi kha pakhat cucun CNF zong C, C, CNF si lo mah ti tihin mah mah le sining hoi tein rian tuan i mah khi ṭhithruainak tang pakhat thei ti bantuk atu kha CNF nih then thum ah an then i duh thim ding ti sa ko kha CNF si viar maw asiloah si viar lo i CNF budget kham hman tung i cuticun pan khi comment pakhat tangah um asilo si le mah te budget kawl i comment pakhat tangah um zeithlen an duh deuh zeitindah rian kan tuan lai timi kha atu kha policy an chia an ser ti kha ka theih asi le si lo kha ka fiang ve lo le ma cu duh thimnak nawl pek kha si i le kha tikah zeitindah pakhat cu riantuan tikah hin a zungzal ah ruah peng ummi cu a hram thok te i hmun khat te riantuan ti cia si lo a dang tein a van kal tik khan organization values ti khi a um cang makha values te kha i tlaih i si cang i khani khan riantuan ning kha pakhat i fonh than timi kha khi a harter ngai. Asinain tha te thukpi van ruah si ahcun pakhat tang i um khawh kha cu a ṭha ngai tiah ka ruat. Le kha pawl vialte kha cu hruaitu pawl khuaruat khomi nih ruah ruah i a ṭha bik ti ning in um kha a ṭha ko tiah ka ruat. Le mah mah pakhat kum hnih hrawng vang kal cang tikah hin sining vialte structural vialte hna kha sin AC viar dih tikah kha ai thleng dih lai maw hei ti bantuk tiang zong khi ruah ding question mark khi a tam ngai tiah ka ruat le kha pawl zong kha si khawh ahcun ṭha bik va si khawh lo zong ah khan hmunkhat te rianṭuan khawhnak lam kha kawl ding si ko ti kha ka ruah ning si lakai laklawh ngai a chung pi sining tiang hi ka van theih thlu ve lo caah khan sinain bu pakhat i ṭhithruainak ahcun a dang te i a um cang hnu si cun values te kan chiahmi te khi a um cang makha values kha a vaivuan sual lai ti kan phang khika kan fang ahcun makha a biapi ngai kan chiahmi kha khat lei kam ca rak biapi lo ngai kho ve hei ti bantuk khi thil um caah khan van chim awk kai har ngai le atu na ve hol na na ka hal mi na duh ning kan let kho rua lo tiah ka ruat keimah zong lungtling ka chim kho ve lo mah mah vial sa ko seh ni lo siseh atu cu vai ah yang yang kha tu kha ka rem khawh cang a vun kan ti rua yang yang sin ah hla vun ngai ta tu ai sa nih cun vai ah ka hin kan host sin ah cang ka pek than cang lai. Okay, tha cang ko lai. Khrih ah hawi dawt laimi Thang ma? Tha hlei lo. Music tha lo. Chan la ko, chan la. Hung khat cu vun kan ṭhuat piak ko tuah. Hello, hello. Hello. Kan music kan sal cuahmah lio si. Vun sal lio i tha zau lai. Aw thang ma. Thang. Na aw cu thang. Kei la kei mi ka aw ka thai lo kan i chat tin dik. Ah. Tlamtling lai ma? Tlamtling lo. Oh. Sorry tuk sia kan zoh tu zong tu zan hi zeitin dik ka sound system simpi lo ngai ka ngai thiam ko. Siseh. Keimah ma kal lai pu bawi. Siseh nangmah oh. Oh. Uh, tu zan hi kan song tlamtling lo deuh i vun kan ruat thiam u law. Hmailei tu ah a hlei in an i sakpiak ṭhan te hna lai i ṭhami tete tu kha hlei deuh in vun i sakpiak ṭhan te hna lai. Nan duhmi tete zong kha request maw zei maw ti zong kha herh sela nan tuah lai i hmailei tu ah ṭha deuh in ni sakpiak te hna lai ti zong kha vun chim tak kan duh ṭhanmi si. I tuzan i a kan chimhmi tlangpi na ṭha dih i i cu lak zongah hramte a kan chimh cangmi kha Hakha cu Chin mipi aiawhtu nan si, Chin miphun vialte aiawhtu nan si ti kha a biahram zongah kan chimh cang i a biapi taktak mi si. I Hakha pi hi atu ah Rungtlang hi a biapi taktak mi si caah hihi tuchan ah kan si khawh chung in kan Hakha mipi vialte nih biatak tein kum thong hnih le kum 20 le kum thum cu caan kan lak kha hau i kan si khawhnak in can kan vai tan kan lak kha hau. Tutan ah i ngol awk kan ṭha ti lo. Kan zapi tein hi ral hi a dik lo hmaan lo tiah kan zapi tein ramchung he ramleng he kan kut tlai in kan tuk i a dik lomi a hmaan lomi ral hi kan doh cang caah ahohmanh i dit awk zong kan ṭha lo, i ngol awk kan ṭha ti lo ti zong kha tuan deuh ah khan a kan chimhmi si. Kan i ngol a si ahcun zeidah cang lai ti le kan ṭuan lo a si ahcun zeidah cang lai ti kha kan zapi tein kan theih dihmi si. Kan mino vialte hna nih nunnak an thap dih cang i cucaah cun kan duh duh lo zong ah hi a dik lomi hmaan lomi hi kan chuak lak bak kan tei hlan lo kan doh hau ti kha tuzan zong ah ramleng i supporter pawl ramleng dawtu vialte nan sin zong ah ca ṭhan kan i duhmi hna si. Cun a hlei in Hakha peng ummi Hakha peng tlang vialte hruaitu vialte zong meeting meeting rak tuah he tiah rak ceih khang u zeitindah Hakha peng CDF kan Hakha CDF tak tein kan dirpi lai i zeitindah teinak kan hmuh lai ni kum nak zeitindah ṭhawng deuh kar kan hlan lai ti kha rak ruat u law nan i ton caan le hi ti meeting nan ngeih caan zongah zeitindah kum thong hnih le kum 20 le kum thum ah Hakha CDF fek deuh kan dirpi khawh lai ti zong kha tu tein rak i ruah cia chung u ti zong kha vun in cah ka hin ka duh. Cun ka hin kan hruaitu hna zong nih he tiah kan chairman te zong le kan EC kan OB Hakha CDF supporting team North North of North America nih he tiah an i zuam cuahmah i tu hi meeting zong an tuah zeitik dah thawng an kan thanh lai cu zong cu lungtho tein zei bantuk an kan thanh hmanh ah kan ram daihnak ding ca si kan ram ca kan miphun ca zalonnak ding ca si kan hrin hngami kan fale hin ning ngakchia kan no kan fale vialte kan luatnak kha ding ca si ti zong kha ka hmun ah rak ruat teu ti zong kha thawng nih thanhmi hna paoh zong rak ruat teu ti zong vun chim ka duh i kan ngeihchunhmi kan ram vawlei cung khuazei ram hmanh ah lemah pakhat Chin timi biafang kan hman si ahcun kawl awk um lo mi khuazei ram hmanh ah Chin timi lemah pakhat hmuh awk um lo tu kan ngeihmi kan ram te bak lawng hi si hi te hi nihin ni ah caan ṭha zalon tel ding ah caan ṭha kan ngeihmi te hi hman khawh rak zuam u si khawh cu kum thong hnih le kum 20 le kum thum cu a biapi bak mi si ti zong kha hika hmun ah vun nolh ṭhan kan duh mi si cun like le comment zong kan tuah piak peng u kan share piak peng u ti zong kha vun chim ṭhan kan duh i kan zile tete kan i tarmi tuzan ah kan petu zong nan cungah tampi kan i lawm i mati sia cun kan kan caan tlawmte vun um i vun hal ta ka duh mi cu tu i tuan tunai ka vun chim mi kum thong hnih le kum 20 le kum thum mi hi nangmah pumpak tein zeitin dah cawlcang u selaw zeiti dah un dah fak dah un cawl u selaw ramdang lei i ummi hna support, supporting team pawl zong CDF Hakha Chinram chung i ummi vialte hna sin zong i hiti hin kan kalak ah tha lai ti na ruahmi cun ramdang supporting team vialte zong hiti hin deuh hin ka rak hlang tuah u law ti na ruahmi te kum thong hnih le kum 20 le kum thum i nangmah i naa ruahchanmi naa hmiolit mi kan ti lai cu mu naa ruahchanmi cu te cu tlawm din vei ah vun kan chim kho ve lo. Tampi kai lawm. Pakhat cu ve lo hi mu khua ka ruah ning pakhat van chim ta ka duh. Khua ka ruah ning hi kan ngakchiat lio ah hin ka pu nih ka pu hi a pawng te a ki tawn le Japan ral Mirang ral lio ah hi tihin si ti hi a rak ka chim tawn. Cu zeitin hme ti khi an rak zamnak le mi an rak i thah ning pawl kha ka van theih. Ka van upa deuh le ca kan van cawng le civil war timi kha Korea kong te hna, Vietnam te hna, Sri Lanka, Somalia, South Korea, Iraq, Africa, South Africa pawl kong kha ani hnu ca hna kan van rel tikah video kan van zoh tikah thinphang thlalau ning thin khi ṭih nun ning kha kan van hmuh le mah hihi kan kan tok te hnga maw ti kan chun mang kan zan mang hmanh ah kan manh lomi thil kha mi awng hlan ruang ah cun hiti hin kan hon ton taktak le atu ah video ah nan hmuh ko lai hmanthlak ah nan hmuh ko lai mi nunnak kha saram thah saram saram hmanh saram thah hmanh an that ti kan that ti lo mei na kan khang a kan hrem hi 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 zoh tikah minung minung lungput zong min awng hlan he a nei ti rua lo tiah ka ruat a hlan i kan ngakchiat i kan rak theihmi kha atu ah kan ton cang le khua ka ruah ning te cu van chim ka duhmi cu I veilo zong ah hin ka rak chim bal. Vaurawng kan khua nih tangka an rak thawh lio i biachim ah khan kan khuami nih an ka sawm ve ka rak chimmi cu atu dohthlennak i hi lio caan i ka chan he ai ton hi cu ka van ṭha tuk tiah kai ruah tiah ka rak chim. Le kan Chin miphun kan zapi te nih hi dohthlennak i kan chan he ai ton hi kan van ṭha tuk tiah hin kan ruah ding si ti kha van chim ka duh. Zeicahti a si cun uknak ṭhalo, pennak ṭhalo kha uknak ṭha, pennak ṭha. A luan ciami kum 70 Kawlram uknak a ṭha lomi tiah kan kan chim lengmang mi kha hi hnu teinak kan hmuh hnu pin lei ahcun pennak ṭha uknak ṭha tiah ai ser dingmi kan ram a si lai caah ram sertu dirhmun ah kan i tel hna lai caah hin ma cu i lawmh ding si Pathian sin zong a lunglawmhnak chim ding si ti hi van chim ka duh. Cu lakah cun atu ka van chim ṭhan bantukin nunnak a liam ciami hna chungkhar nih ee ka fate kha ti kha a ho cio paoh zong nih mah kha kan hlam peng ko hna lai. Sihmanhsehlaw mah cucu ram sernak tuanbia ah mah hihi mah le khua cio siseh mah le myone cio siseh Chinram seh Chinram ca tiang lawng van chim ko sih law lungcaṭil a dai lai lo i vawlei cung a hmunh chung tiang philh lomi lungcatlap cungah mi lungthin chungah a nungmi ai pum ai pemi a si dingmi hi zeitluk in dah a va sunlawi ti kha kan philh lo dingmi kha van chim ka duh. Hi pin lei zongah khi mah hna thisen kha ngol lo in kan ṭuan lai caah khan mah caah zeitindah kan um awk si timi kan lungput kha kei kei cu chim ka duhmi cu hi hi dohthlennak ramsernak tuanbia cauk ṭialmi chungah hin ṭialmi chungah ka hei timi cu hi chan ah hin kan i tel hi kan van ṭha tuk ti viar hna sih ti kha ka duh. Kanmah le kan zawn cio ah hin ṭuanvo kan nei dih. Kan lungthin put kha pakhat le pakhat hmanh kan i ruah lo nain kan lungthin cu ai tong cu. Kan lungthin ai tong dih tuan ah ka chim cang kha. Kan lungthin ai tong dih i mah hi tuah herh timi vialte hi kanmah le kan zawn cio in kan si khawhnak zawn paoh in kan rak ṭuan dih hna. Le cucaah cun a biapi bikmi a hleikhun in ramleng lei kong van chim ta ka duh. Ramleng lei a ummi kan Chinmi hna hi Chinmi caah kan cozah nan si. Atu lio hi mu. Chinmi caah kan cozah nan si. A hleikhun in ministry lei in kan chim si ahcun finance le foreign ministry a tlaitu nan si. Keimah i ka hmuhmi mu ramleng he. Mah cucu finance vialte herhmi vialte sporting na kan pek dih. Foreign international relation kong ah he chet tiah nanmah nih na kan aupi. Mah mah khan an si. Le cucaah hi pin lei ah hin a biapi tukmi cu 23 hi a biapi bik tiah chim cio si caah Raltuk dohthlen cu pei si cu voikhat camp ah ka kal lio ah a ka hruaitu nih Pu nih a ka chimhmi cu raltuk hi ah ka dih tuk ah hei ka ti capo khan zeitin thla si ti kha ka hal le minute pakua hra te ti hi bom te pawl hmanh khe an va hmang tuk rih lo minute pakua hra kan van ka khin to ting thong khat hrawng so a dih ko cu a ti Le hi atu ah thazaang kan chuah thluahmah lai kan ti tikah hin minute pakhat ah pahra pakul hrawng voikhat te an van ka ah khin a tlawm bik thong khat a dih ti khan kan ruah a hau. Mah ca raltuk a tam deuhdeuh ah tangka tam deuhdeuh a dih. Mah caah cun zeitindah a hlan nikum nakin tam deuh ka chuah khawh lai timi kha a lam kha kawl hau. A lam kha kawl bantuk atu kan chim cang bantukin ramdang ummi hi kan bochanmi hna nan si caah tu kum ah hin cun a tlawm bik minung pakhat nih dollar thongkhat cu ka chuah a hau ko timi saṭal kha kan hman si si ahcun cucu nih cun cucun Hakha cu Chinram khualipi si Chinram aiawhtu kan si kan ti Hakha caah hin kan thawh seh kan ti US ummi hmanh nih tik khat reng lo na si i minung pakhat i thawk khat cio thawh si si cun 10 million chuak le Hakha caah tampi a ṭhahnem ko. Cuti lungput kha kan neih a hau ti kha ramleng caah khan van chim ka duh. Atu lio i mi hi kan dohthlennak mi Aung Hlan rianṭuan kho lo lak i a tuahtu ding ah a biapi bik mi cu financial support si. Mah kha philh hlah usih. Mah cu lungput kha neih khawhnak hnga ding caah kan hruaitu hna zong nih zeitindah biuha kan ser lai timi strategy kan ser lai timi kha ruat hna sih. Cucun mizapi nih mihi dohthlennak ah zeitindah kai tel lai timi lam kha a hmun ah raldohnak ah kan tel kho lo nain ka tangka thawhmi hi a biapi tuk ti kha philh lo a hau ti kha ramleng lei caah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu ramchung lei raltu mi hna caah chim ka duhmi si. Kan mino hna atu ah hmaisuang bak i raltuk i a kalmi kum 30 tang deuh lawng te an si. An duh an nun ciangling an fimnak tek tu siangngakchia an si. Hmailei ah ram hruaitu an si lai tiah kan ruahmi hna kha hriam an tlaih i an nunnak an pek. Zaang a ram tuk. Cu lakah mino cheukhat ramdang kal i timh kha nu le pa i forh kha pakhat cu khatlei kam ah a kan thihtak lai ti phan tuk ruangah mah kha zong kha a vai tel kho men. Atu lio kan ram pennak ṭha a ra laimi kan tuchin kan fapar ca i pennak ṭha sernak hnga ding caah kan pum pum ai pemi hna upatnak ka pek hna. Thazaang thong lak bak in ṭuan a hau i cu bantuk ṭhiamṭhiam in ramleng lei kal lo in mihi i ram mihi dohthlennak ah hin pumpek bak in thazaang chuah ko hna si. A biapi tuk. Tukum chung ah hin Min Aung Hlaing hi zeimawzat cu a ṭil cang lai tiah ka ruat. Zei cucun pakhat cu ramchung lei hi thawng ka hal hna le Cungcung atu camp i camp in charge si Hakha CDF i camp in charge kha ai daw ngai mi si le kan i tong i cu ka hal cu zeitin raltuk ah kan nau le hna i an lungput zei thla si ka ti le Raltuk kan i thawh cang lai ti tikah ahodah kal lai ti bia kan hal tikah hin keimah keimah tiah ralṭhatnak an nei tuk i keimah keimah an ti. A cu bak in a cu a ti. Cucaah kan tei ko dingmi a fiannak cu Min Aung Hlaing ralkap cu ralramnak kan lai tiah mitthli he thirthir phangphang an um lio ah kan nih lei kan ralkap cu keimah ka pum kai pe lai tiah ralṭha tuk in an ummi hi kan teinak lam a si. Cucu ramchung lei i kan ralkap hna i an lungput kha a si ti kha ka theih tikah cucu fiang tein ka chim ngam. Cucaah teinak ding hi mi Aung Hlaing lei ralkap cu a zor lai i kannih miphun lei ralkap cu a ṭhangcho lai. Kan zapi tein kan ṭang dih hna. Atu tiang ahohmanh kan miphun ah a ṭang lomi an um lo. Thazaang a chuah dihmi an si ko ti kha ka hmuh caah mah cucu thil um dan ka van hmuhmi kha zeitin um hna seh timi kha cu atu ka chim ning khin um hna sih ti kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Siseh, na biachimmi ṭha kho taktak si. Na cungah tampi kan i lawm. Na vun chimmi hi kan biahalnak tete kan vun in halmi hi ka vun za kan vun ngaih ṭhan kan vun vei ṭhan dih tikah vei ah tlang na vun kan khen piak dih. Cun kan Laimi zong atu ah ka hin vei ah bochan ngaimi kan pa pakhat na si. Tampi an chung zong tampi na rak hmuh hna ti kan theih. Cun ramdang zong nangmah nih thongkhat te na vun kan tuk piak mi kha vei na kan khen ngai te ka ruah. Thongkhat lo nih cun ral he kan tei bak lai lo ti kei zong ka hmuh bak ve mi se. Inn khat thongkhat lo nih cun tu kum kum thong hnih le kum 20 le kum thum ral he kan tei bak lai lo. Zei peng le tlang kan si zong ah nan peng le nan tlang CDF ca maw ka dang dang lei nan ṭan duhnak ah thongkhat tel nan i timh lo ah hin cun ral hi cu kan tei bak hna lo ti hi vei ah vun bet chap ka duh mi se tu na vun chim mi te kha ramdang tiang kan cawlcangh ning na vun hmuh khawh dih na cungah tampi lunglawmhnak kan nei i cucu ka hin zeital update um update um kho lai ma sui? Chikat tein rak rak ka au ṭhan lo ka van i ready lo e. Sorry. Oh, siseh law ma ti sia cun a vun ready lio i a vun sersiam lio i vei ah vun i vei kan rungtlang au thawng cu zapi nan theih bantukin ningani hmaizarh a ra laimi ningani si zongah zarhpini si zongah ka hin minung tampi kan sawm peng hna i cu ahcun tu kum thong hnih le kum 20 le kum thum kum hram kan thawk cuahmah si i kan pale tampi kan sawm hna lai. Politics politic lei zong in a si ah cun kan ralkap lei zong in a si ah ramdang lei i kan pale pastor an si ah cun naingaiji lei in an si ah kan sawm hna lai i cu zong cu kan zoh peng u, kan telpi peng u. Rungtlang au thawng hi a biapi bak ve mi kan dohthlennak ding caah a biapi bak bak ve mi Hakha CDF a dirpitu kan si. Ca cun nan ngaihchiah chawva nan share te hmanh hi ka vai ah vun chim ta ning nan share pakhat te hmanh a biapi tuk. Cucu minung kan nunnak ah hin zei kan ti lai, kan chan chung ah hin vai ma cu ka kal hlan te ah Laitlang kan um lio ah ka theih mi cu putar pawl biaphawng an deng i an rual in sa an can pah hna, biaphawng an deng hna i he tiah vai an no lio kong an i ceih, an ṭhawnnak kong an i ceih, an thil ti khawhnak kong an i ceih. Atu ka ruah ṭhan lengmang ah hin maka kha upat hnu i kha bantuk rak i chim awk rak um ve, upat hnu i ka no lio ah cuticun ka tuah ve timi chim awk rak um ve minung kan nunnak a biapi tuk. Tu zong i kan chimmi kha si i atu kan dohthlennak i kan i tel hi mi van ṭha bak kan si i cu lio hna i dola fang khat te ka thawh ti chim awk hna nan ngeih lo sual bak ka hin cun nan tar tik cu mi van chia taktak nan si lai ti chim ka duh. Nan no lio caan i tluk i vawleipi hmanh nih ṭanpi mi, vawleipi hmanh nih dirkamh mi, nihin ni dohthlennak a dik bak lo, a hmaan bak lo ti ana mipi nih thimmi a chut ko mi doh lio caan i vai ah maka pengtlang i hruaitu ka tel ve silo ah maw maka pengtlang ah cu bantuk ka si ve, cu zat ka thawh ve ti tel chim awk nan ngeih lo sual ah hin cun vai ah nan tar tikah nan i ngai chih tuk te lai. Cucaah cun atu lio kan caan hi caan ṭha bak si. Kan nun minung kan nunnak ah hin kan chuahchan te hi pakhat te lawng a um i kan i peh ti lai lo, kan thih hnun chan dang hlei um ti lo. Cucaah cun nihin kan chan te i a cangmi thil hi bantuk dirhmun ṭhami khuihzi kan ngeihmi te hi vai ah ningcang tein rak hmang law sullam ngei ve tein hman khawh rak i zuam ve ti zong kha hika hmun ah tuzan i kan chimmi chung zong te ah khan vun bet ṭhan ka duh i cucu te zong cu vun si seh law ka hin a sui sinah update kha kan vun ngai ta rih lai. Si thawng na chimmi ṭha tuk kan i lawm tuk i ka cun Salai Jacob zong khat na sin lawmhnak bia kan rak chim ṭhan. E tuzaan caan i a kan zohtu vialte zong nan cung kan i lawm nan kut rak samh rih ko ti kha ka vun nolh ṭhan. Atu zong ah hin update pakhat kan rak ngei i hika hin Rung Hnin Hmung nih dollar 150 a rak thawh i na cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan lunglawmhnak ah kan zapei bank nakin rak langhter hna usih. Mah vial kha kan vun update khomi vun si rih selaw um, a dang cu uh, tuzan hi hla tan hna kha technical issue kha kan singer pawl kha an vei an vun tlamtlin lo ruangah khan kei man nih khan ka vun hla kha ka vun sak ngam a ka ti ka vun i thawh ve lai i. Lawm bak lawm a sui. Hla lo sin cun ya cun tu hi ral kan doh lio ah hin cun hla zong in doh ding si bia zong in doh ding si chawva zong in doh ding si marang cu hla pakhat ka rak i tim ve lai i Bawipa kan dirpi ko timi kha salai. Tha tuk. Mi lawm a sui. Tha tuk. O thang ma. Miphun ca Lenrual hawi caan cu hawi dawtnak he chantak in tluang dang a lileng i chungtling te nuam te um caan hman ngai ve ṭheo lai ka ti. Nupa hna ai hrang ko Khua dei den cang lai Ai dawh ni ceunak buin Mitthli luang bu tein Vairang cakuat ṭial hna Chuar rawl dum ṭi ca an bau ai cang. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk. Ah ti awk um lo. Kan i lawm taktak sia sui. Tuzaan i hla fungkhat kan audience pawl a kan zohtu hna hla fungkhat tel sak lo i vun in ihter lai ding maw silo vun in thawhter hna lai ding maw nan rian tuan lai ah maw nan motor mong pa ah maw zei ah maw vai ah vun dokter lai ding cu kan siarim bak lo ka ti. A sui na vun kan sak piak i na cungah tampi kan i lawm. Ka zong hin comment hin an tial i thiam bak an i ti. Thiam bak ko. Nan duh la sak nan duh la chim. Thiam bak mi si ko ti zong kha vun chim tak ka duh mi si cungah tampi kan i lawm i sia cun ka hin kan donghnak lei ah Pu Bawi sinah caan kan vun pek ta lai i cun Pu Bawi Pu Bawi nih question a ngaihmi um sela vun hal ve lai cu dih hnu cun amah nih ka hin caan a donghnak lei tiang kha vun lak bih te lai ti kha vun chim ta ka duh Pu Bawi caan kan i pek. Siseh, a si. Kan i lawm tuk. Tuk kha comment ah khan cu ka thin cu an te nupi ngei cia mi an si theo lai. Tlangval si do cu si lo tuk kha a sak thiam ha ve thiam thiam ha an ti tuk kha an lung na ton ngai ko ro hna kan i lawm tuk. Siseh, kan dongh lei kan vun phan pah ko i tun deuh kan chim bantukin a lam kip in kan ton hna kha hau ko i tu kan tonmi kong ah fimnak a kan chimtu siseh law ti hi kan zapi te ca si ko seh. Zeiruang ti cun kan social media hmandan le ral kan thawh i information kan i pek dan pawl hi zeitluk in dah rak safety lo ti kha tuten ah hin a lang ko ca khan hmailei ah kan safety deuhnak dingin kan sakhan te pawl zong hi zeitindah kan sersiam lai timi a kan petu si ko seh. Comment tete nan rak ṭialmi kong ah khan kha si ko seh law vanlawng zong ca thawh rih ko lai i Pathian nih a kan kilveng ko lai thla tu cam hna si ti te kha keimah ser bia te ten tak ka duh. Siseh ka hin kop te vai ah tuzan bia na kan ruahmi a ṭha. Nangmah nih na donghnak na siaherhmi na vun chim hlan deuh te ah khan tuan deuh kha a ngaimi le a ngai ṭhing lomi zong kha kan um tikah cu hlan vialte ah khan cun NLD zong kan rak um ko lai, CNLD zong kan um ko lai, tua CDF zong CNDF zong ti bantuk kha tampi kan um men ko lai nain tuan deuh na vun chimmi ah khan Pathian nih rian a rak kan phawt cionak in ram kan dawtnak cio in rian kan rak ṭuan dih ko. Pakhat pi i fonh ti kha a har deuhmi thil um ko hmanh sehlaw kan rianṭuannak le kan target aa khat dih ko timi hoih deuh na vun chimmi te kha tuzan ah mipi a kan zohpi tu caah kan thazaang ngai si rua lai tiah ka ruah. Cu he pehtlai zong cun atu lio i hika lei rianṭuanmi bupi i nan rianṭuannak a tlangpi deuh in mipi sinah a tlangkom bantuk in theihter na vun duhmi le kan i bawm dih ko hna, kan i dirkamh dih ko hna timi na vun hmuh khawh tawk vial mipi nih hi cu theih awk ṭha ko nan timi vial vun kan chimpiak pah in nangmah zong nih na siaherhmi donghnak le biatlang kom na duhmi zong kha vun kawm chut te ko law Tete cu request bantuk tuah pah in ka vun chim duhmi te a si. Ka lawm. Tampi kai lawm. A hleikhui in Asui nih hla na van kan sak piak i a ṭha tuk. Cucun atu i kan dohthlennak i kan dohthlennak ah mi hi hla nih hin a ho cio ko hi a kan hnemtu si tiah hin an ruah cio rua lai tiah ka ruat. Keimah zong mi hi hla ka ngaih tawn ah hin a kan khi a kan hnemtu si. Pathian nih a kan dirpi lai i mi hi kan dohthlennak hi kan tei lai ti hi a kan ruahmi si. Cucun a hleikhun in kan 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 nusal ṭha hna nan biapi tuk ti kha aa sui aa sui bantuk hin kan muidawh hna, kan nusal ṭha hna, tang u zeithla si ti cun kan pasal ṭha hna thazaang ṭhawntertu cu kan nusal ṭha hna nan si ti kha philh hlah u. Zeithla si ti cun ka ṭa te na ba maw ti ah khin to kan thabat zongah ka ba lo ti kha a si zungzal ko cu thingce thingce i capo an chim kha na theih ko kha le mah caah hika kan miphun kan muidawh hna kan nusal ṭha hna kan mifim hna nanmah thazaang peknak nanmah ṭanpinak hi kan biapi tuk ti kha aa Sui nih hla van kan sakpiakmi cung in thazaang la hna sih law nan si thazaang thawng bikmi a ngeitu kan si ti kha kan nusal ṭha hna kha rak philh hlah u ti kha van chim ka duh. Le atu i kan chairman nih a van chim bantukin kan rianṭuan ning cu zeitindah kan kan Chinram he kan rampi huap hin uknak pennak ṭha ser khawhnak hnga ding caah kan ser lai ti kha i timh si i kha chungah khuaruah ning tete hi i dan cio kha si. Atu kan chim cang bantukin leadership si leadership le management a si tikah mah le sining cio in i ṭhithruai hong si. Ṭhithruai mi kha pakhat ah khon i cuticun i ṭhithruai ding si tikah atu ka van chim cang bantukin organization values te hna kha mah kha nih khan uh, zeimawzat hi a donh rua tiah hin ka ruah ning ka si. Organization values ka ti tikah mah kha a tlau sual lai hei ti bantuk cu cun khat lei kam ah nai ngai yi ahcun uh, an chim tawn mi politics is power ti si le mah hi powers lam hi zeitindah uh, mah zawn cio ah hin kan hman khawh lai timi zong kha mah kha tan uh, values he khan vai pehtlai ṭhiamṭhiam i kha kha pawl kha khuaruah thi dih in a ṭha bik lam kha kawl a hong si tikah hin zeimawzat cu a tlamtling ngai ko le a tlamtling deuh lomi tete khi a va um caah a si. I a taktak ahcun kan lungthin put hruaitu vialte hna i lungput ahcun Chinram ah hin hruainak pakhat in kal i aa rannak in Chinram cozah ser khawh ding ti kha a duh viar se ahohmanh nih duh lo um lo se lo duh vek se le mah cu a si khawhnak ding cung cun zuam se cucun khat lei kam in Ah, mi online nih cun mah kha thil kha tlamtlin lonak hnga ding cun pei a hramthok cun a kan hrawh cang cu. Diversity timi rule khan divide and rule timi rule rule khan a kan tuah tikah hnahnawhnak thil tampi a chuak. Mah caah cun a taktak ahcun van chim than ko ning ti ka duhmi cu kan khuaruah ning hi mi online ruangah ai thleng viar cu. Ai thlengmi cu van chim ko ning law a hlan ah hriamnam in chawleh chawhrawl a rak tuahmi thil ṭhalo a tuahmi cu misual ah kan ruah hna nain atu ahcun makha hriamnam kha kan herh bikmi ah ai cang cang. Bawmchan a tuahmi kha bawmchantu ṭha bik ah kan ruah cang. A hlan ah mi thah lai nawn tiah kan timi thih lohnak thil tuah cu sual hmanh ah sual chimpit ah kan ruah i sinain atu ahcun kan ralkap CDF an thi ti kan theih tikah kan ngaih a chia tuk kan cak ne tiang kan runh sihmanhsehlaw ralkap lei mi online lei minung lei a thi ti kan theih tikah kan lawm kan zapei kan beng mi thah lai nawn zong kha a ṭha lei kan bantuk hna khan kan ruat cang kan khuaruah ning ai thleng Ma cu lakah cun ṭhithruainak ṭha kan ser lai ti kha rianrang tuk in ser kha kan i zuam len zongah zeithil kan khuaruah ning pi zong kha ai thlen tikah hin a hlan kan khuaruah ning bantuk khan thil hi a kal kho lo. Cu ruangah cun atu i thil kan kal ning zong hi a si ti kha van chim ka duh. Zei ruang dah CPC cun hei hei tuak ko seh zeitluk in dah kan tuar in inn lo vialte kan khangh dih. Atu ah ṭha umnak ngei lo in kan um hna. Thirthir phangphang kan um hna. Ei awk kan ngei ti hna lo. Cu lak i thil ṭha khuaruah hi a har tuk. Cu lakah cun Pathian nih khuaruah khawhnak a kan pek i thil ṭha kan ruat kho peng rih. Cucu Pathian Pathian sinah hin kan i lawmh awk si. Kan Kawlram chungah hin kan ram chungah hin van chim ko seh 1.5 million daw hmun umnak ngei lomi harnak a tongmi ram tang tangah khuasami kan si cu. Cucun India ram ah ti ai dormi imah bantuk hi minung thong sawm nga hrawng kan si cu. Chin ram chung bak ah hiti hi umnak nei loin khuasami hi thong sawm nga hrawng kan si cu. Chin miphun hi a tuar bakmi hi ting khat hrawng kan si caw. Uh, le ma cucu UN OCHA report ning in ka van chimmi si. Le cu lakah cun thil har lak ah a ṭha bikmi lam kha kan kawl hau. Kan hruaitu hna nih lung, lung, lungfim tein kan ngaihchiatnak kan tuar innak kha Makhakha lawng kha ruat loin zeitindah a ra laimi kan miphun ca a ṭha bikmi khua kan khan lai ti kha khuaruah a hau. Mah cuticun raltuk pah bu in khuaruah a hau. Ngaihchiatnak kan cung a tlun tikah kan thinhunnak kha hmai kan chiah tikah khuakhan khawh si ti lo. Khakha vialte kha kan cung i kan tonmi a si. Cucaah cun lungsau tein khua kan khan lai kan rel hau. Aa rauh hlan ah atu kan khuaruah ning zong hi a hlan ah ka chim cang khan ai rup cia ko. Sinain leadership ah van rup than a hau. Mah cucu rup tein ser khawh ding i zuam cuahmah lio si. Cucun khatlei kam van chim ko si law hika lei ah um, atu MP pawl an sining zong hi an lungthin hi nem ngai a ṭha ngai. Hika zawn mi, khi a luatnak hmun ah an um tikah hin an um sawsawh nemmam lo. Hika ram ah ah ralzaam khuasami hna caah siseh zeitindah kan i zuam lai ti le minister pawl kha education minister an va ton i Mizoram ah zeiti hau lo tein high school cu zalong tein kai khawhnak hna a ngei kho ding in a kan tawlrel piaktu an si. Ram chungah anmah le myone cio hi kan nih cu myone mah le township cio represent kan si in ti le a si khawh chung in ruahnak an cheuh hna, an dirkamh hna. Atu CDF hi an dirkamh hna, ruahnak an cheuh hna, a ṭhithruai ning kong hi a phunphun in a si khawh chung in a hmunhma an va kal hnawh hna, rian ṭuanpi hna. Atu i hei chim ko sih law atu i humanitarian i duh un ci tuanmi Dr. Ngai Tam Awng hna kha ram chungah khan a va lut le a thimi lila hna kha amah nih a va hmuh hna hei ti piang kha si. Kan MP hi kan miphun caah an pumpe tuk. Khuaram ah an va tlung le cuticun si kho chung in CDF hruaitu upa hna he bia an ruahnak kha nanmah dawh kha bochan ko hna hi tiah a zungzal thazaang a pek hna. Le atu ah a biapi bikmi cu hmaisuang i a dirmi nunnak thap i ummi kan ralkap hna si tiah ka chim bantuk khan. Mah kha mi hi hi kan tei lo ahcun heh chet ti khua kan khanmi zong hi zeihmanh san tai lo si cucaah teinak hi a hau ti kha ruahmi kha si. Cu lakah cun uknak kha pennak kha zeitindah a ṭha bik kan ser lai ti kha a si caah kan zapi tein kan ṭang viar ko hna ka timi khi aa set takmi si. Mi cheukhat mi thintawi deuh nih khan lungthin duh ning um lo tikah hiti hin an si cu e khai tiah heh chet tiah kan i soi hna atu lio cu i soi caan cu a si ti lo. Zeitindah a ṭha bik lai timi kha lam kawltu caan tu kha si. Le cucaah kan tuar ing tuk kan tuar in tuk tikah kan thin a linh tuk tikah kan duh ning in thil a kal khawh lo tikah hin pakhat le pakhat kan i soi tawn hna. Mah mah kha kha a si awk zong si ko. Sihmanhsehlaw kan miphun caah cun kan si khawh ning zawn cio tein thazaang kan chuah ko hna. Thazaang chuah ko hna si. Ahohmanh miphun caah a khul a nuarmi kan um lo ti kha van chim ka duh. Cucu MP pawl ca pawng ah ka um caah an caah van chim ta ka duhmi cu tar deuh an si cang. Kum 50 cung minung an tam deuh. Cucaah a donghnak leikam ah van chim ka duhmi te pakhat cu mihi kan dohthlennak ah hin kan nan telpi ko hna, kan nan ṭanpi ko hna hi ti i Moses nih ah uh, uh, Israel le uh, lo Gideon ral an tuk lio ah khan Moses kha a kut nih a thlir paoh ah Gideon ral kha an tei hna i a kut tha fak i a kut a thlak ruah an sung deuh ti kha si. Atu hi kan tar pawl miphun aiawh in thimmi hna MP pawl nih hin lehhmah thut in ramchung a dai te khuasak khawh an si ko. Cu bantukin khuasami zong an um ko. Sihmanhsehlaw a tam u nih minthut duh lo bakin mi hi kan ram caah cun tiah minthut duh bak lo in harnak tuar in Moses bantuk an kut an kan thlirpiak a si ti hi kan miphun nih hin ruat hna sih. An tuah khawhmi zeihmanh an tuah kho lo timi bia lei kha si lo khan Moses bantukin an kut a kan thlirpiak. Lehhma an thu duh lo. Mi hi dothlennak ah zakhat ah zakhat a kan ṭanpi timi lungput khan nei in thazaang la hna si ti kha chim ka duh. Mah cucu nih cun kan thazaang a umter khawh lai ti kha ka ruat. An kut an, an thla lo. Zeicahti si ahcun hmaisuang in raltuknak ah cun tar cu aho cu dah kan nu atu cu fale chan cu pei si cu fa chan nih kan fale fale fa chan simi patling mino nutling patling nih hmaisuang in dirpi kan nu le kan pa cu kha chungkhar hmanh ah lo ram rian lo rian tuan hmanh ah kha nang cu din cang na tar cang kan ti hna i inn lo khuakhan lairelnak kong tu kha anmah kha ṭuanvo kan pek hna i thazaang i rian ṭuan dingmi cu rian kan ṭuan cu. Cuticun khua ruat ṭi hna sih, khuakhang lairel ṭi hna sih, a rauh hlan ah kan tei ko lai. Hi tluk kan tuar kan i kan thin kan a linhmi zong hi a linh awk si ko. Sihmanhsehlaw teinak kan hmuh ko lai. Thazaang tu hi lungthul loin chuak ko hna sih ti kha van chim ka duhmi si. Tei sual hlah sih law timi bia khi kan bia, bia kan van theih khin thin a phang. Zeicahti si ahcun pennak ṭha ser ai a duhmi kan si. Cucaah cun tei sual lonak hnga ding caah cun kan i tel viar hau. Ramdang ummi nan biapi tuk. Nan neihchiah te nifatin rian nan ṭuanmi kha cheuhra cheukhat Pathian ca nan pek bantukin ram le miphun caah cheuhra cheu nih pek khawh i tim hna si. Cucu kan peknak nih cun teinak kan hmuh lai i cucu nih cun kan techin fapar chan ah pennak ṭha ai dawh tukmi pennak ṭha kan ser khawh lai ti kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Seh kan i lawm Pu Thawng nangmah. Eh, siseh lo mati sia cun kan i lawm taktak i na biachimmi ṭha hramthawk in na dongh tiang tu bantukin bia tlamtling tein kan biahalmi na kan leh khawh dih i na cungah tampi kan i lawm. Hlei in ka han tu zan ah Rungtlang au thawng zong na kan ṭanpi na kan dirkamh i he tiah biathawthaw na kan ruah i na cungah tampi kan i lawm. Ka nanmah lei zing lei zong si men lai tu ah caan hi vial na kan pek i na cungah kan i lawm tuk nan rianṭuannak cio le kan miphun caah nan ti khawhnak cio nan cawlcanghnak cio le nanmah le nan dirhmun cio in nan tinak hmun ah ka hin upatnak kan i pek hna i nan rianṭuannak le nan innchungkhar le nan cawlcanghnak Pathian tu nih thluan chuah cio ko hna seh ti te zong kha ka hin vun chim ta ka duh i tuzan ah kan zohtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ra laimi Friday ningani zarhpini zan zongah run kan bih tawn u kan zoh peng u cun a kan zoh lai dingmi hna vialte nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hi kan chimmi te hi kan relmi tuzan an kan chimmi vialte hi i cinken ahcun teinak hrampi cu hin si ko. Tha te kan i nunpi kan tuah khawh ahcun teinak hram khan si ko. Kan tuah le tuah lo kan i cinken le ken lo kan zulh le zulh lo kha pakhat cio kan cungah pakhat cio nih kan tuah le tuah lo kha kanmah pakhat cio cungah hngat ko i cu zan caan ah hmailei zongah hi bantuk hin kan sawm peng hna lai i hun kan bih cio u ti zong kha vun chim than kan duh. Share la lai in a kan bawmtu nan cung kan i lawm. Tu zan ah ka hin ngaihchiat chawva kan petu vialte nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i ra laimi zarhtan zarhpani vei caan ah ton khawh kan i zuam hna lai i ningani le zarhpini caan ah ton khawh peng kan i zuam hna lai. Cun tuzaan ah hla kan sak piaktu nan sia nan cungah kan i lawm. Hla kan sak khawh lomi kan music tlamtlin lo ruang zongah kan theithiam u law rak kan ngaithiam u law cun a ra laimi cun tlamtlin khawh kan i zuam lai. Cun kan hlasa tete hmanthlak kan tarmi hna hla sa kho lomi zong khan um pah i vun kan theithiam u law an holiday caan le internet le computer lei chanbau ruang a si. A ra laimi ah khan cun tlamtling deuh in kan vun i zuam lai ti zong kha vun chim ṭhan kan duh. Rungtlang au thawng a kan dawtu, a kan zohtu, a kan ṭanpitu nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i ti sia cun tuzan hi ka hin kan donghnak lei te kan kal lai. Salai Jacob nih kan donghnak a thla kan campiak lai i cuti te cun tuzan kan live kan donghter hna lai. Thla kan cam hna lai. A lianngan bikmi kan Pathian rak kan zoh law kan miphun sining hi na hmuh ko. Bawipa kan Pa, na kan ṭanpi, na kan dirkamh ti kan theih. Bawipa atu lio kan dohthlennak ah hin Bawipa ahohmanh zaangthu loin a tar bik in ngakchia bik tiang miphun caah tiah pumpek in mah le si khawhnak zawn cio in Bawipa ṭanrual a si. Mah cucu kan lungthin chungah Bawipa bia na kan ruah i atu kan dohthlennak hi Bawipa a dikmi dohthlennak, a thianghlimmi dohthlennak a si ti kha na kan theihter i zaangthul loin rian kan ṭuan hna. Ramchung lei i hmaisuang i rian a ṭuanmi ral a tumi hna CDF caah thla kan cam. Nangmah nih Thiang Thlarau huppheng hna law Bawipa thihnak thladem chungin luatnak pe ko hna. Kan ral kan tei khawh nakhnga ding caah Bawipa na Thiang Thlarau kan huppheng ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mihi raltuknak hnga ding caah herh khai mi vialte kan eidin ti rawl vialte siseh Bawipa hriamnam lei cawknak dik thilri vialte a kan bawmchantu kan Chin miphun ramdang i ummi vialte hna ca zong ah thla kan cam. Bawipa ngandamnak pe hna, khuaruah khawhnak pe hna, rianṭuan khawhnak pe hna, zaangthawnnak pe hna law cuticun kan miphun caah a herhmi chawva vialte zong a chuahtu an si bantukin hi pin lei zongah hinak tam deuh le thawng deuh in a chuah khotu an si khawh nakhnga ding caah thluachuahnak an let za pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian hi ka zawn ah politics lei in rianṭuantu kan hruaitu hna ca zongah thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian khuaruah khawhnak pe hna, fimnak pe hna law cuticun kan miphun rualrem te le Bawipa tluang tein a ṭhithruai khawh nakhnga ding caah a herhmi fimthiamnak thlak ko hna, thlak ko hna. Khuakhan lairel tik zongah tluang tein khua khan khawhnak lamhruai ko ti na sinah zaangfah kan nawl. Tuzing tuzan caan ah Bawipa kan Pathian bia kan ruahnak hi nangmah nih thlawchuah law cuticun Bawipa kan Pa kan miphun caah theipar thla a chuahnak ding tiang nangmah nih lam kan hruai ko ti na sinah zaangfah kan na hal. Kan rianṭuannak a hleikhun in Rungtlang au thawng caah rianṭuantu hruaitu pa vialte hna zong nangmah nih thluachuahnak pe hna, damnak pe hna law cuticun miphun ca lungthul lo tein zaangthawng ngai in rianṭuan peng khomi an si khawh nakhnga thla kan cam. Bawipa chel ca cun chian toi hmanh hi Bawipa a thawng bik ah kan ruah nain a thazaang dar caan um ti kan theih. Asinain Bawipa na Thiang Thlarau kan umpi law kan miphun kan zapi tein thazaang ṭhawnnak thar kan pe law kan dothlennak ah teinak kan hmuh tiang thazaang chuahtu kan si khawh nakhnga na sinah zaangfah kan nawl. Kan caan kan sining vialte na sin a bu in Khrih Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh kan i lawm tuk kha mang ṭha dih u law ni tong ṭhan te hna lai. Ṭha dih u. Ṭha dih u law.